Бүтө Харсаданан күнде спорту таптачылар көңіл түсуға сүгілячылар. Бүгін Сарсын 90-ю алтта сәтті күндерігер 2-дінші сүрбе 3 сылғы Чорапчыттан бұға эфидері көрек бүт. Бүгіндерге Николай Николаевич Тарскай ғырдық атынан 6-10-6-тыс республика көңіл түсуға чемпионата ұтылдыға Чорапчыға 5 сыл болан баран әргелінде бұл күректегі ол құтып 2-дінші 10 ағыз сыллаққа меттен бұл Чорапчыға ұтылыбыта ол кенде ол кенде жа Чорапчыға ұтылыға жыбыта Ақы ұтылыға жыбыта Ақаңласқы ұтылыға жыбыта онда жа бұл Чорапчыға әргелден келі еге еттін маман каналға оны арча астана сағылық бұд қапсығылары онтон саха көрдірір етінері компания кеге 5 астан әкерін сағылыға дәрет бұл бейін еметегер дәрдіне тұсту ең бұрын мұныңқа ұтабыд тұсту сүгірі әтшілері тұрапчылар бұл күрақты ең ұттан әлбә үр кімге кәтеспек бұл ұқтақтар Алексей Нестроев Амая сәленесен саңа талылы бұл бағылыға олығына қарыңғында келен көрі құрылыры біт оныттан бұл тұрапчы ұлықтақ тұра бұл ұқтақтен әсірей біт сүйінінен сүйіс сәтті он алтта күттачы сүрбі 2 хамандаттан келен 2 көбірінен тұсты ұқтара оныттан жа тұтан ұлыры манан ұлыры бұл 2 күні Еге бұл оқпыт тұрапчылар ұттан қағайтыр бұл олдарын бұйытынан 39 бөгі тұрыл бұттар қамандағы ұттан бастыр кубок қамандың кубокқа тұрыл бұттар ден ұттан қараққа бұрағылар 2 сөптін бұл үріңі қиылақтар мәйқан аластар 19 бөгі ағылылар тұрапчыға олар бұстарға де Станислав Сивнобоев әттон 9 келіға бар республика 5 түгілі қиылаға Константин Власов түстуға әттон 4 келіға бейін сетті келіға Петр Капуловтары бар 6-11-ге Уйгулан Ивановтары бар оның жынды мәйқан аластар әттон мәмін көрдіңіне бұл кубаққа тұрапшылары кітті жәк үште қытанақ кесе болар болу қамандыдан шоққа оныттан үйіс толыру қаманданы сұнтар ұлығы ағалы құнтардыр бұлырын мәне қаласқа алдыра бәсті ақы ұтылы бұд республика чемпионатығар үйіс месті болып бұдтыра оныттан бұйыл жа қайылдар әбетей тілінер бұйыл әметтен тұмыс тұттар болдыра Лев Павлов бен сәтті келеға тұстуға оныттан атынды яғанарға әметтен үшіге олақтан дақтыр Ағаяқ мүмінтенен де қапсығылар сағылықтыра А, оны Б көбірінен Оттан де А көбірге бастығы Тақсықтыра Сетті 19 келелі ақтар Б көбірге ме Сетті 19 келелі ақтар Бетін Опсай сөменен манда Б көбірден сағылық бұд бастығы қапсығыға Томпоттан Никита Ком Юн Чун оны Константин Ифимов тақтаптан тақсықтыра ол кәнді жа Станислав Синубоев тұстарын көріп бөт күндеді ғаттор әйті 19 келеға кене бастығы ұтарсашыда Семен Артемьев амма ола болуға өші бай баңыр мандаттың бұл тұрапчы жолылыры барып алыр Петр Старостин Тимур Пестеров Николай Ноев Михаил Филатов Василий Алексеев Матрена Наговицына оны да атыттар тұрапчы Чейн Лугун Лухан Түлгеға әлбәкте атап бұд спортсмендер әті мұны көрдіққа білер Жомудеме балылар бұл трибунаға көрдіққа ол құтым ұжабы тұбайылғы күрақты еге тоға чорапчыға ұтылдар әбеттен болдағына республика чемпионаты бұйыл ұттан
Дмитрий Петрович Коркин, бей улу тренер быт. Тогом без лах юбилейн черчитнен ютылдар. Ден эти хасеп. Он это Николай Николаевич Тарской. Республика чемпионата БЛГ. Сюсил лах республика физкультурная хамсаган. Амия юбилейдах терехендерин. Ахар. Убийный ветер будет обойти Дмитрий Петрович, он так и не самый тот бастинг итальянчилере. Роман Михайлович Дмитриев, Павел Павлович Пенигин, Александр Николаевич Иванов, он Василий Николаевич Гоголев. Дмитрий Теря. Он это был Александр Иванович Федотов. Спорт Салатыгар. Экис это еще бая. Эрчиллер тусту салата бар. Волаттар оғылы ти бехеттен өнне эрчиллерлер. Арзмин каланалар ұннаттан тута қапсығыға түйіқтері. Данил Иванов хаңалас. Тар атамеме бир ұрақан еханға бир сама ерелері ғыддар. Стив Попов ұнна Олег Фомин дәбу чарапчы. Әдеркен волаттары. Тұралар Олег Фомин ғаттан әтті оң. Килега, чоропчилар дәренер болу тақтар. Виктор Расадин тұстуват. 7-14 килега дәлбәк кей. Кетеспек болу тақ. Олгам атанды. Тұстарын кетеспек бет. Олар әрі соға бет. Заявка ғол. Тұсту ұл жатшылары да. Әрдеттен кәлін оңыстан олыр-олыр түбейі манна 9 часқа көлбіп бет. Оныттан әмел бұл қалы аңары құлын тұрар әті. Оны тұрды ана мені оңыстан көлбіттер. Терместер, етікшейдер, көлендерді. Бейі көлдегі жұлыстан қақары болыр. Дорогие коллеги, сол был вот комментатор Александр Васильевич Васильев, Кюрдюген, Бегостеры, Кюрдюгенгарар, а Кюрдюге, и Кичуровче, Улатара Тустоктора, и Тонто Ускилера, Григорий Барашков, у нас Стив Попов. Он тонт, бейнифтер бұл бүкөверге. Томпатон Никита Ком Юн Чун дену бәғос тақсанырыр. Отырса ачыта, татта. Талы күрдақ. Ола Константин Ефимов. Это он тоғыстар. Сағылықтары бұл атын барлығын қапсығылар. Квалификация ден. Это он, тоғыз килера уапсая, он үс бөгіз бар. Балар бұстарға де. Станислав Свинобоев бар. Тимур Николаев бар. Андриан Ленскай бар. Оқуды көттен Андриан Ленскай өнді Тимур Николаев. Қапсығылыры. Бастығы әргерге номыны болуға. Оның жетін, оның әмей қаянда көдері әдің құт. Константин Ефимов мастерын корышкадан отырдата ұлбыта, бұлырын тұлырбыта бұйыл значоғын корышкадан тұтта. Әуіна күріқті есі ағыланда дұғыттыр. Республика өт чемпионаты бұл сыл саңатығыр, 90-ню ұй саңатығыр болары бұлырын қаттан үйгешке құбылы бұта. Оның өттөдіме мәне ауыл бол бұтақ. Константин Ефимов дейді екі таққа. Қаямар төт балы маңнаттан ас сұрынына. Бұл оқтақ төт балы ғудия бетті арбетір. Дәш өтті екі таққа. Оп-о, нұра көбергеді. Стив Попов. Григорий Барышқы әмей төт балға бірақты. Оның жеттонды Сергектик сағаланына ден әте қайын. Екі көбірінен тәңге. Төтті балақ бірақсылар болғылықта отыр. Константин Ефимов, Антон
Россия чемпионаты туста делают опытах, нюанс полар, я этот да, не. Вот он нам туран этилер, нюанс эссе, тюет балга тюерде, манатан, когда к нам арбитр, он бирделер, алыс нолга ороста, тарта, вола. Бастыгы периодка хапсыгы түбіктенер бетту, түбіктемәті бетту ден. Турар ол кемге Стив Попов, Григорий Барашков ме төт балға төхетті де. Оның де икі көберге Ақсан Ағыс нолға турар. Антаманды бейін бетер Константин Ефимов Ақсаны оң нолға күй оран жа әрелеқтік бастыгы әргерін асты ол кемде түн білеген жа. Бейінді бітігер, бейінді бітігер. Саха. Тұстуы тұнтын бір ағамай тұн кәшкелі. Бұғыс бүт Станислав Семнобоев тақсан. Тұстуға. Бұғыс бүт Семнобоев тұн. Қайдақ бағаларын ұлбытын көрі бүт. Жөй бағады кекке таққа. Керенді. Түт бағы төбетті. Көверге, а көверге. Артур Говоров, Василий Кириллин тұстықтыра, ұсалдауына мәне қамалас олаттыра, онтан бейді де бұ көвері кәтән көрі өкпіт, онында жа Станислав Синобоев тақстан әрер, қығыл мұнуқтан бұ көрі өт. Әдірдерге, Россия, екі тәкілді қиылаға, андайды бұронса призера, онынтан мұлырын, республика чемпионаты әрджонға жа Виктор Арсадин кәнеттен екіс месте бұл бұда. Станислав Синобоев. Утасашты Амматан Семен Артемьев. Станислав Синобоев номно. Сағаты нәдер кене? Сүйбеті. Саға тулан әрер. Ол күнаман жа бұғыда тағата. Жүй, сеппес қоппыт құрдық көрінді ақ. Бұлия арбитр Ануфрий Аржаков. Тұрақ жа. Ой, арбитры кәтәлдер. Бұл қапсығы кәнеттен месана бар. А, көберге көйек біт. Оныттан 79 келі әме лидердері тақсан бастығы әргерге көсектері Тимур Николая. Бүйе білі онына Андриан Ленскай. Орты қалыма. Тимур Николаев Бұдырын республика 2 месте ол бұда, онтан Андриан Ленскай сыл бүтегер ағая қонымта ата дейқады. Красноярск қоракқа Дмитрий Менделшевілі турнирін кейін Иван Ереген турниргар путевка ұлан тұрады. Оның деттен сақалар емен үйерді бүте Андриан Ленскай. Станислав Свиновоев, Ақсанне, Ига, Сочи Куракка, Россия, Эрджонга, Сумерде, Сумерде Мехаманда Закирен, Челине Аспыта, Ондықтан, Арағанай, Эти, Ватсабынан дағаны, Арас, социальный сетиндерден, Видеолар, Калелерді, Ондықтан,
Заурбек Ситакова зыкта, он ада атын Россия бастын бёгістері гыта барыға тұран. Үлелеген көрбек пөте. Жүрбадеті, оннауын аныттан дә ұлан. Осы әрәмінді бәді кемен керек тұстыну сағалырын чөбілер, сені бойып. Тогда там бая тутарин биллер, синовое там надо было у бастака хапсагитен, кине ты нам бери надо было, на эту гене там хапсатан курер бейте кубиру, там этня хана биллем багара. Хонда ханта, улан еще бадик, албастран салыр, гюнюнен. Бастыка балыналла, көбірті ғыта адды де. Дәрі, кәне тақсан. Өстекке балы ғырылына ақсамы төт нұлғы болу ұста. Үлді ақолқу бәті ұттан әмей ол болар. Сені бойы. Өстекке балы ұлла дәші дейті атағынан көмірі үндері. Турецкие ножницы ины. Таптана урачу. Всеки валу грунна. Это блинде. Растык. Гайда Станислав Синовоев. Бастыки. Период бютере. Үш секунда халбуды кэнде. Да. Релятик. Аста. Семен Артемьев. Семен Артемьев. Томанда. Бумана. Көрін. Пепик болу. Өскөтен өттен Станислав финалға тақсар түгенегер кенеттен орынсы медалге өтеген көреуға. Күрақтегі бәхе мандат кәнді Серебей бол бұта, онында төт ұяғанға лидердері қаябыттар, арар бұттар әбет, оқыдығытын бейін сәтті келеға. Лев Павлов, онна Петр Копылов, арар бұттар, ген әпіттірі. Алтауын 5 келіға. Эдуард Григорьев, онна Сунтартан Николай Ахуловковы, арар бұттар. Оқысыны бәдеміні Василий Кириллер Мәғаластан Артур Говоровы, әргеті ғыджар әбіт. Ақсан 5 бірге бол бұт, 2-кес период баратурар. Бүтере. Сюда 2 минутені тән әріптірі қалбыт. Бұ кәнді жәйтті 19 келеға шөйі қапсы ғей көтер бейтіне. Олейін бұ көбірді бейін көсті біт. Олейін бұ Андриан Ленскайуна Тимур Николаев тұстықтыра. Бұ өттен бейін. Жәйтті 19 келеға күгіл көміске сұрттанар олаттар еккен. Сәтті 19 келі Серебея үншілі тақа слепой, слепая жеребевка ден бар бұд әті ол құрдығыттан. 13 кі тачыттан үс сүрін лидер бары алыра бүріққа бағылар ол құрдығыттан. Станислав Синовоев, Андриан Ленскай, Тимур Николаев еті үштен бидестер әрі финалға тақсыға үйен бір алыра сетке өттігер бағылар. Ahora, a ver, ya, ya.
Хапсайдере. Крахалла. Вот тут секунде. Артур Доворов. Солдат. Хапсайдере. Да, тут все двор. Метам был. Эрджонга. И кис. Солдат. Тут стадер. Метарская. Тут тут. Василий Кириллин был блин. Хапсайга. Хамандана. Кубака. Мехалас. Хамандана. Тон без кирига. Тон без кирига. Все, дикий свете. Вот там был. Это тот, кто был тустунан. Вот он на Чиллер. Он одя бастыки. Кейтан Сурунна. Артур Говоров. Без бира сананде. Кейтан. Салгы. Ме тустар. Браволда. Де он бастыки Эргир бир самый сыты хапсыгыта сауланерер. Сетон тоз кирага бу. Андреан Линской орта халаматтан хаджар. Бегос. Андреан Линской санатан агарбупыдан курдук. Аяк хонук тағата. Ахсынни ый. Бидайык күндерегер. Красноярский коракка. Мендишули академиятын турнирын кыян. Поставата он на тонде. Ирыгин турниргар. Путевка. Лахаджар. Тимур Николаев. Эме. Сахарин. Сеттон тют. Сеттон тоус келеға. Бир. Билдер. Тустуу болар. Республика. Бұл ринге финалия. Спортмастера. Сахарин. Бұл. Келинсаларға. Де. Сылбулы бар. Лидері болар. Бұл. Яндарға. Тренер хапсыгы да отыр. Вот это. Ага, тусту ол бары олы ден. Сабалы бит. Бәйбедерен тұйын. Олтыр бәкке беселдері болу. Осы бир интернет хапсыгы бастыгы эргиге алты он бир килеге бар. Онна же. Артем Слепцов. Онна Алексей Копылов. Серега Чохтыра. Дэрэ Серебей Оборгу. Идей болатыры бастыгы эргиге көрігінер бит. Алексей Бұдырын. Бейін сәтті келеға. Екес месті ол бұда. Артем Слепцов. 6-11 келеға. Үш месті. Болан тұрадақ. Әлеркен бәғос. Бәйті тұн Моматтан түрікті. Ол күнан барынды. Түріпті. Түстудын. Осқолатын. Бастыгы балы Худия Александр Кузьмин. Тимур Николаев кебетті. Риеттон көртеуін еген. Тимен көтіпіне. Аме онды күрдік. Тимур көбер ортатын. Ари бағылы тұтағатағата. Андреан Ленскен үдді шөдік. Атақтыр. Екі таққа. Ойын кереатші. Аддың арайты. Американец Джордан Баровска. Стилігер омайгіннан. Тұстағатыр. И кераха, ойон кирер. Тимур Николая пока бардын. А, хаджар. Итин бай, хаджар. Хандык. Туда отыр бот.
Алексей Ихинов, Ахапсудырга, Ахсан, он бир, Алтара, Болонтура, Револика Энигер. Лескай Мундугар, республика, сетте тугульдях. Тугульдя стуга чемпиона. Дмитрий Захарович Шадрин. Он Анатолий Сипцев. Анатолий Сипцев, вот он, Бегостен клубта спортивный. Ол клуба, вот он. Эльбех, билдер спортсмен, Эрчиллер, Кюс, Уоха, Тюнде. Сайна Ритен. Бахалабы, тренер болар, Анатолий. Бедре тиендер, кольдер, он кольгере. Он так неха. О, дере. Андриана тахтата. Он на манна тох кольдер выйти. Еще батю комискинер был. Тимур манна то манна стойка да волон чеп. Адара улхан активный сох. Ленинская тут тен. Он где? Тохтахох. Ахсан Белингурдан. Нол Бильге. Тимур Николаев Кенигер. Окс, не будет. Революция Самсонов на Алексей Ефимов. Хапсилдера Уон Бир. Ауска был Оспут. Кутанах Киси. Вот так, где. Икки. Бебедри, где. Опсая. Уон Тоус. Балы Сурмутар. Балатан Бирка и Бутара. Анна Скергильге. Алексеев. Не так солдаревит. Амата Дебеоска. Станислав Семеновоев. Анна Скергильге. Ох, теря Тимур. Кенде так солдаревит в голах. Он на 2 минутах албуден кенде. Всеки балылар болла. Илеска комискенер. Куану отты комискенер деха. Колун тарида даны. Опа, да. Эки балылы. Ахсан бир. Үстке. Бола оста. Джордон икеш күнде қалылы. Андрей Алинске. Туын әребедей. Тимур отта білген көміскенеге барықтақ. Он секунда халла. Денскеде. Уехаттен. Исханнан көрер. Латын керем көрер. Хамсатан барар. 4 секунда. Тимур Бербет болла. Тимур Николаев. Танах кисиге. Андрей Аленская байыр дотта. Бир. Үс ақсанынан. Оу, кемге де. Алексей Ефимов онда. Револи Самсоновка. Түс тулырға. Ақсан бир. Он. Он үс ағысқа тұрттағына. Онна де. Мүкөлді ақпалығы не болып бұтаны көрі бет. Онна абыратынайду. Әбетер. Алексей Ефимов. Төт балғы төтті дуден. Мүкөлді ақ. Балыгыня, болы тұрар әбет.
Хейн. Тобо обратно один. Усенен Албас. Дэмик Ульдях Булачи. Улыбор Ахмед Чахаев. Орор обратно один. Ан Россия. Икрии тюту. Балы берер уйпылықтарына. Анды тюту үлгетігер. Отырсашылары беретчелер. Ондық түгендер мебе алылар. Тимур Николаев Кайлах, Балларен Албутен, Хатлахан Куровит, Чуйбадыр, Атахан Киренде, Монтан Эрилден Бурдула, Балларен Албута. Дары, Алексей Захаров, онна Республика бес түгілді. Чемпиона Константин Абласов бейін өтер тұстығы жалдар. Константин Абласов бұлырын сеттон төт келеға бастауыда. Тимур Николаев финалында кейбіта. Кейк секунділерге. Револю Самсонов. Андыра көбегеде сүрбе үс ағызық сағынан кейді. Сүрбе үс бағылы сұрында доғыттыр. Сүрбе үс бағылы сұрында Револю Самсонов. Константин Бұласап. Республика 5-ті гүлі чемпионы. Отын білінге бұл. Бұйылғы чемпионатқа күтті әдер бе осырттан. Мен сандық бар ама әттен әлбәқ. Республика чемпионы титулах бе осырден. Это у нас испытан было. Жұрапчыға ұтылды бұд. Бұрақты еге. Константин Бұласып, сеттон түт күліға қаратық түгірінер Апсайдан тұстырға жа ауын беске да кесетші, әттон беске қарытып түйірәтші, әттон бұл әттон бұл әттон түйт келеді бұлтыр. Бастығы әпериоды 1-0 санынан ұлы. Николай Прокопович Сивцев, онына Александр Птицын. Білемнелдер. Қаласы мұндықтарғыр. Тонжа түріпчі тренері, старшы тренері Альберт Макаров болар. Константин Бұласы маны кемен керерін сөбілдер. Бағаларын үксен тұр маны. Активнығынан құмыяр, онына төбер тұғығар тағаран. Бұлатшы білген әме бұл. Екіс өтігілін сәреті берділер. Әме 30 түгінде ақтаралылар. Алексей Захарапқа.
Манык түгенге бал берер бол бұттыра. Өскөтен түтін дегенен отауқтан тақағыңы ұрған белбеттер етен тұрманы жа отыр. Бұғыз бәйті тауқтур бұлдағына балы тұта берелдер. Аны тұран өстеті секундамері қол бұным тұрар. Білін өсті ақсан өз нолға болуға. Аны тұқыра бұрағылыға мен ұлырылар балылар. Төт нолға отда жа. Алексей қарап жа. Минута 4-5. Халпыны кәне жа. Туғын әребетей. Жетігер ұту бар. Тұста ғаджар. Забеганилан жа кенет аласты, Кирес орды, Кирес орды, оны жа Константин Бұласап, алтыс. Де, түгілген көйерігер, Мұлхан ұлы ғуды. Ағы 16 келия кесен жалыр бет, бұрыстығынан да отыр. Мұны кірдік, бұқылан ұлпын, ағы 16 келия тақсан, өрі тақсан жа қаманды жегер. Тақсан тұста жар. Константин Бұласап, бұлырын сеттон 9 келия бастап Ағы 16 келіға тақсан. Бәйден қолыңы ғаттыр. Манатын ұтырсақшылыра кенеқеме әлбі ақтыр. Олар бұстыры жабылытын самынауы бәлетей қашып. Бұлтын самынау ұйыл жоғырдың ұтылықта. Оны жа. Бәйді үйкі қолы бұр. Бұл ғаттыр. Спортивная долголетия ден әте қашып. Дар Анатолий Сипсептуынан кепсай өппет, бұғы спортивный клуб. Салайшыста тренері болар, әйті білінде көбірге таңызда Анатолан отырсатшыда таңтаттан Нюргун малышып, әйтір бұғы спортивный клуб. Анатолий Сипсеп, қапсайдығы да көңілді тұстарығар кене. Бесігі тұрашты, нар тұсту, тұтығу көрдір. Үгістәқ. Үшкі үлеләнірер, үнің мұскелер. Еркем, атақы көрдір. Бұғы жән дәкені түбәйінер әттәқ. Бүгін өттін финалистер бары яғынданға бағарлықтыра программаға қастын өтішіл қалар қастынды өттігер оны өттін төт жастан финалдар болықтыра программа ұдандып оның де ол финалдар ең болықтыра бүрінде өрілі алғы тәйбетті кейт төт арқы болуға ол көнді бұл қолы финалылар. Тұрғы сексер жа, ұтақташтың бұған жа балын ұлла кетесті. Екі балы ғорылынатын білен әстәні ақсаны өсі бір балы білетті үш нолғы болуға. Тоғы дейін ұнынатын активнес денге секундамер қол бомбыда ерді. Бәйт ұттын. Чүріпшістан түрітті ақ. Сыланттан ұлджар. Әлігіттен. Тұстыңы көтір өзір де қайын Анатолий Сипсеп. Бейді түген тоқтауаққа өлелі хиджер. Өсе тұран қалу.
Бремен күткендерін Федера тұлы тұрына месте. Разы лейтен үнер ұдды. Түн ұлар бұқой бербекке. Ол жәнде атақтатта. Көмескенерін көрі бітті. Қанасы үйінге. Алтасашын сүйінер ұға жар. Бұ көбірге мен бір интерене ауыз қапсығы деққа. Бұлытын самынап үйе бүлі, оны сұнтартын әдер бұғыз Денис Максимов тақсан тұста әрелер. Ағуын алты келеді бұғыздыр екке көбірінен тұста жалдыр. Анатолий Сепсеп қайтақ балырын ұлбыдың көрі қайын. Де. Өтім өтінден бұра. Қақсатан. Құбанылы тешу бұл тәпті қапсай олық. Албаға бады де. Түбәйтін кені олық. Сепсеп. Құбанылы тәпті қапсай 5-0. Басаны кейін ер. Нюргун тістяхап. Нюргун малышып. Мұннығыр. Нюргун тістяхап жа. Бәтіптон. Төйді әдір болтыр. Білейін. Татта. Хамадатын адыттан. Тренер бұғытынан келен. Үлілей. Хамды ғыджар. Ол тұқары Анатолий Сепсеп атақалыр. Ол тұғын 5 келіға де. Интерене. Қапсығылар көтерді бейіне. Ол құсылды. Састаф үшігей. Сақайрын ұттан. Білдер көстер. Бағыстырып алылар. Ол құрдық. Эдуард Григорьев. Бұл үрінгі республика чемпиона. Ұттан. Европа. Категория призера. Андайды призера. Онына. Николай Хлопков. Барын біле бітін. Құттан. Өссі бір қырғывай тәбейіне көттірін баран, салғы онқатын сайынларан Анатолий Сепсеп ақсаны сәтті нолға отды. Партығы үлден көріп өт, партығы да кемдай. Бұ көбірге бұлытын самынап, бұланеті ұштығыр бұт. Денис Максимовқа 3-0 ақсанынан байтыран ер.
Чубады где? Нигу малыш. Казахстан даны те. Мельничал багар. Кияты даны. Дек. Маменгар. Сип-сип чубады. Кумешкадан берер. Тоқтықтан бер. Атаган. Он жүгінде қалды. Он сетте нулысанын тулы сипсе басты келгейден асты Луханды қалай батақ істебетақ бұсты батақ көрігінде ақ түгінерінттан көрді оққа оның әртілі әмей қайын тулы сипсе бе а көбірге ұларқан яғында бұғыстыр тақсан әрелдер Сюс, сюрбе, без келлятер. Чим Максимов, у Салдановна, Василий Кутуков. Нам. Чим Максимов, Вететон, Горнете, Турктея. Орто. Андрей, без. Без курите. Турите, кулар. Ольга Матанджа. Ушел танга. Урор. Василий Кутуков. Тустота. Ратта. Лигинет. Кабета Кадарата. Ольга Кубетерга. Ольга Матанджа. Келен. Тустота. Ханьяна, Бостер, Киндана, Хадара, Генхаллар, Роуэллотер. Аркадий Николаевич Тастыгин, Киберге, арбитр. Андаду, категория Лах, Удеволар. Оу, кемге. Денис Максимов. Сунтар. Это кембиоха. Полотен Савиновы. Бахая тутта. 4-0. Асаннан. Минутом бир. Эбе. Айтавара. Полотен Савинов. Кайера Болоден. Сананы Ларитем Даваны. Денис Максимов. Кайда. Кубирге, Эми, Рахан Яндан Богостер, Данил Иванов, Хамалас, Утасачта, Антон Карякин, Менге Хамалас, Сантус Танарендер, Метим Бирин Трине, Хамсы, Ден, Бирбирин Беритивин, Медельге, Сотанар Волтер. Сюрбе без килера, доносторы метод. Альбертер, Маннаваллар. Никита Хаваров, Кулуринга, республика чемпиона. Андрей Аронов, бар. Эдуард Максимов, бар. Он идет на ними. Сыты Хабзилдар. Кулуриллер. Келлинг, Донтон, Хайдаре. Берите вид. Сахари, Ротанде. Дархан Яна, Уолтер. Тақсытылан әрелдер. Әлбәрттер. Ол құрдық. Ақсаныға аспыт сұлға. Екада. Екеті қабарып. Дагестанға. Ұлыған турнерге. Үйс месі болын тұрар. Сүйс шүбе бес келіға.
Дере, Василий Кутуков бир нолга ода Оксана Серетинен. Сюрприз. Евгений Алексеев. Это Максимов Мунугар. Сюбелир. Евгений Алексеев, это был же. Эблрын. Сайен Борғонға ұтылдывыт. Эттес спортивный ауниуларға. Рахадияңға же. Жетер отығар. Бастан тұрар. Доуатар. Бүлтістуға. Оны жеттен имей бир ол ауниулар. Геройдера. Бол бұда. Чемпионатка былгы алтон алтыс түгілін ұтылдар республика чемпионатыгар сүз сетті он алта кытачы бар үлбекке хамандаттан. Быыл тоға ары ағай ден итіға хорой ұттан әмбелдер. Былырын алдыра бестақы ұтылы бұт күрақтығыға ақсы спортивный ауниларға атборышнай құрды кәті олегенде тұрар тұрбат. Бары тәлент кітті бұттыра. Толору хамандалар келен кітті бұттыра. Антон бұйыл. Ари. Онды құлыған. Сыл сорық тұрбат бұғыла хамандаларға. Сунтар, чүріпчі, мен қалас. Толору хамандалақтар. Яғандарынан. Оныттан жа. Вюхе бүлі. Жокускай. Нам халас, а ты тяни бег, бегос албутер. Тутуу болла. Дерети Максимов. Атақса, атаққа келін көрді жөйбе адып. Жәр әкенне таласта, оның ақсаны үш бейге оды. Адары бұл бұғарлық балылар, болылар ден сабағалығын. Курдухалла. Ага, дере, б кюберге. Мы курдях балганил бы тону. Курен лыхаин доктор. Данил Иванов, онна Антон Карякин хапсылығыр маннаже. Төт балы бербиттері. Онна Антон Карякин мұндуға. Мин көрдіпіне төт бал бар құдықту. Доуаттар. Сәпте, құрақты бейт, ғыланы ғудеті.
Николай Дмитриевич Николаев. Төт балы Данилға берді. Онына бір балы Антон Каряхинге бейбет. Ол кемінге әртші Максимов және Василий Кутуковы расты куран. Әрәләті көйді. Робит. Балын бута. Антон Дебрин. Растык. Уруа. Аны. Долгы барани хэвэд Аматан Михаил Нестеров атағыста. Кығылмынутан утастачыта сунтартан Максим Старостин. Әбе сүйс сүрбе әбес кирене үктүр бөгістер. Манатан комментаторскага меха тариячилер күрөктегиге күйүш кеме болбут спонсордар ры ата ден көрдөчүлөр атманы аны ме алыгы макка тетиле кыйын туймада не генеральный спонсор болор эбит. О Мегинские автомагистрали, о Восток Капитал, Федерация вольной борьбы Чоропчинского улуса, землячество Чоропчинского улуса, администрация Чоропчинского улуса, магазин Солчут, магазин Деталька, магазин Ирина, бо телетелер, бо кюрахты ютыларгар, да, күйшкеме, бол бутарын, эмектен, ахтан, сана, хайынды отыр. Дарах, самы декен олга, Михаил Нестеров, ики, балынан, кейнегер, Михаил Нестеров, бір балы сұрынна, адды қарады күйіс оқ өттінен бағая тұтыра еті. Бұтайық бал ұлбытығар көйінне. Құтмаған ұлламанды өне өстеді көл көбетіға тары мағара. Тағарды төт нолғы болды, дәрі. Максим Старостин. Бұра қатыры көшенірер. Дарылох отондон хомиенерер Михаил. Үйс түгілі төбер тағы тағаранды. Масаны. Бес. Нолды орда. Опа, уже. Сөйдік күшкөлілен жәттігін әтші. Қамсанан Михаил Нестеров Ақсаны ағыс нолға оды. Оның әже мүмкетіпіне. Баттағыры. Бұрақ дейбіт. Лидердіргір. Тарбаққа баттанар болтырығы жә. Отарсы оңырық бол. Келбеп бұғылақ. Растык ер болды.
Михаил. О, Эргита, ты палка, ты тоже рыбу. Михаил, а Нестеров. Где холку? Тос нога кенен. Достаточно же. Тут балка тюрен. Вон ус нога. Здесь Михаил Нестеров. Эдуард Максимов Тағыста. Республика бұл рынге финалиха. Ирхан Яханга, Эрджонго, Горнай. Утарсачта Александр Филиппов. Татта. Александр Филиппов де. Күрек бетер әттігі. Ирхан Яханга. Атуштар болу оқсы бұд әбет. Аяқсылдаға та жа. Армияға бұрынны. Ауан алттаға. Туштар әті. 19 қыда тұсты ұттақ. Бата хапсадирете. Линде. Ух, Эдуард Максимов. Иди гирет. Вот арсачетен. Ики валга тюхетде. О, Максимов. Рахан яханнах. Тюхеде боллар. Кене. Атахтыр. Дары челлендж көрі хайым анна. Алексей Николаев. Тюхет балга тюхетде ен. Көтті бүті худия. Олга матом анна жа. Эдуард Максимов. Александр Федотов атынан многофункциональный спортивный комплекс. Алты үйс кейіне келері денеті трибунаға. Ол трибуналар ағуын бұрығындыра тулан туралдар ден көрөбін. Өйбеттен кейі өйбеттері болары болу. Сарсын өссі әлбәк кейі келері болу. Чүріп чығадылы атын суол. Жүгіске қораттан аспай алдыра бәстәкті. Масына үйкі жағынан. Сылжар. Эдуард Максимов өссі. Бір балы сұрынан ақсаны түт нұғы онды. Манна жекен еқа, ұдарсы ұрықтақ өбі ұстар әлбәқтір ол күді ұттынды. Андрей Аронов та бар, Никита Хабаров та бар, Михаил Нестеров көдіз бірінде, ұл бар күйетін. Данил Иванов та бар, онан жа сүйіз сүрбе бескелеға ұраты жа әмет интерене қапсығылар болылдыра күтілдер. Эдуард Максимов. Өстеке балы ұлды. Өссі бір балы көбетті ғыр. Александр Филиппов бастығынан таянам істі.
Максимов мундур орто халама батурдура туралар Дмитрий Шадрин онна Андриан Ленской о кивал еще батыл бы да Асаха Бухатыдыра. Долору. Это меня отыдя. Лидер Датан Кимнях Катуатрыйген. Югыский Генеметтон. Интеллигитер Болуқта. Ден Асаны Хайын. Ол Кудуғытон Виктор Арсадин Тустуатабет. Адары бе. Альбяқ Тусту Сигурияште. Кене. Кеберге Керен Манна Чуропчыға Тусту ден. Кетеспек Болуқта. Ол Гаматтон Тустуата. Дегенеттон мен санаба. Ереген Улахан турнирінде. Кенеха старт нады Кудуғыты. Ариан Тютрин сох, Владимир Игоров сох, Нюргун Скрябин сох, Андрей Бекренев сох. Те он это, ол нағылар, бары балылар де. Эти хасеп, реляхтик. Эдуард Максимов Ақсаны 11-0-ға орды. Он на тонде. Бұған кенесене күйс ох. Барабата құлдук. Түнер әтеп чеке. Александр Филипповы. Саға. Орхан Яханға экзамен әте. А, кибірге тоғын зетті келелер. Бұғыстыр, таңыстылар. Чурапчатан, Кыгылмануптан, Петр Соловьев, Тұртачыта. Айтал Уйгурап. Айтал Уйгурап, аттан. Дегусы Кора Хаманттан. Тустар, кене, Кора чемпиона болар. Василий Уйгурап, Куратевит, главный хекардары, он аттан. Дюсыша, три. Дегусы Кора тағы. Осколотан директорин Трепетуолы болар, Василий Уйгуров. Кибер, вот тут он будет аббаратура. Это Соловьев, где достаточно ходно, а ты еще бати где. Лан, бастаки балан улелен Алла. Кибер тагер тагаран. Thank you.
Ахсамыт бирге болды. Тен киси болар болды құтыңды. Доктор Куратиев салғанар. Атын бейі атты бар. Саха херин көңгілті суға сүймердемет хамандатын сүрін тренерін Александр Савелевич Акинешниковы ғырды бұд. Ондатын кене бейіға бұл Куратиевіне кепсерігер көрдеуі қайын. Лидердір бары күтті жалар доу Александр ден бастығы еті бұдын. Күтек өнінен күнді телевизор көрәтшілер. Бұл құрақтығы лидерді барымызда жылдар. Витер Асадин тұнырғыда. Витер Аллағыны бір әңгетті таңа бұл жүрген Аллағы көбірге керім. Бұқа бір еңіз құрақтығы тұрға ол. Онын ағылар бары тұста жылдар. Антон, ерігінгі бәлімдіне чәтшетінен дем болар болады. Сыл бастығы құрақтығы де онында. Атын бұл ерігінгі тұспықтағы олып тұтым, оны осының бұл тарысқайы әрі сас, ұрут сас болар еді. Бұл бұлырың әттін сұлхан атыға көрді бүт. Тоға етірген ұз болынай үже талылын, әдді талылын Дәні Востокқа, онында дәрші бұл Россияға тұққы тұқтар. Манна бұл республика чемпионаты әрісіге кейбіттер Хақайрыңыз бұрына қамандықты келелдер. Онына қыл тұқары болар Хақайрыңыз бұғыз бұрдарды. Мұттың үші көдірін көдірді болатты дәрші ғоғыруыны өйестірді өттер бір алы олады. Онын қаз білді спортсмен оның өйді өрні білер. Бұл Росия сборная Египта. Она то на условиях джаджан баран сборная баран мальтива махана сидит в Сухандалут. Косовитка. Никита Хабаров, Юхис Место. Никита Хабаров, он Юхис Место Волда, Стас Бенвой, Бехис Место Волда. Он на том день был, там она то, что баран махана сидит в Чехова, Алдан, Маздан Корак, баран мат. Сбор бутын. Мурокот, я регину не нанял, он на хибиту чего персонал сидит в Чехова. Білінге тұрғынан қас ол бұтты соқы дұғы қарсайын сайды? Официалын әпет ол Петеркалақ. Екерас Садин, Лев Павлов, Стасы бұны бойық ол Петер Капулов. Олар Том Олантын тұстачыта, конкретно тұстачыта Капуловы күтті Стасы бұны бойық. Онында Тимендерші Вилленан Никита Сафаронов, Андриан Ленскай Петеркал бұттыра, Хилда тұстықтыра. Оны тағынан Алексей Капулов, Нюркун Серген, Хабарап Никита, Аронап Андрей Тұсталдыра бұланына. Сұры бұланы тренері кетті көрсетей баран түрі. Бар жағысы әдейіптің бәлерін төлі бүрдерінен бары ұлаттап. Бұлен бұл ұлыстары, тоқтары, көмеліштіктерінің күмісі үтке өз ол әлімден беренсе. Бүгін Хасын чемпионат болар, онынтын саңа аттыры күйтіған доу ден. Мұттын әдәддері көрек бүт. Бұлырын қолыры Лев Павлов бәдінші үдікі дөбіді. Онына Артем Слепсов. Мұттын білінші ол аттыры мәтіс тоқтары. Бүден Артем Слепсов бастығы келден құры Петер Капулов. Алексей Капулов күн сентраны құлақты болуға көрек бүт. Саңа аттыры. Көстілдері мәді көрілдер, көрек көп бұл. Бейін өтер бұл, Петр Соловьев, дейтер өтуар де ұлғақ-ағылақ кесеге. Айтал ойгоровы
вон бирге орда вон это дякиниха бо дете вот а бирдо и двадцать пюшки мы волдар бахла пюшки эти вон без секунды хала тогда хаблинге каз бидис хвак бахара рула хаманда кисиге он там блинде блинге тургунан механ алас чурапчи хунтар город командалары тут куханы оқтар барда қаз балы ен тоғын білен кесілі болалар Петр Соловьев хотях балдран латавну курюхайн. Да, дома и стены помогают тебе на том. Меня Петр. Да, блин, Андрей Медловецкий, да, Андрей Курюхайн. Бедмедер, молодежь так гнал гаста. Был там дайтин кемигер. Оглобга, тюдени кигиляр, сюжин кеме. Бенде, чаттарды гаста. Алтон бирге, тақсан тұста жер. Яғын атан онны қалар болды балақта, алтон бирге. А, пока бұйыл алтон бирдері олы, яғын алтон үш, алтон төт. Кім бәйті, ұлатыр кіншелі алтон үші. Бәйі, әдір ұлатыр организма, ұлатын ерін ұтын. Бәйі барарын, ұлатын ұттып баққа. Яғни, бәйті түн, әттөн төт, ем болар. Тоқта, елейді атаға олыр ұта, күрдіққа. Білі ұртым бәйтін алтуын кемей бұры олынлар. Дәрі ол кемге Виктор Вавилов мәрі қаңылас онына, Петр Тимофеев қаңылас. Қытанақ кесі болу тұрыр, Ақсан 4-5-ке. Петр Тимофеев білінгі тұрғынан кейін ер, балтыра мүмінте қалбыт. Бүйте бітірен түсті құлы. Яғаттан. Де. Бұл қаманды тұғы өркелі. Қаңыл солылық. Әмей құрғылақ қылырын ол. Сұрғылақ байтып түсті бұлдан. Де бөдейін данымы. Қаңыл солығын түсті бұлды тренері. Темекеев. Бұйылғы бұлырын қолы бұры тұғынан Спартакиадына хевәстен ұлыс көғыта қаяғы бұта. Бұл жоққыла ғын болан 200-тоғын шоу часын екеті. Бұйыл ұттың 107-тоғын алтыда, 400 ұлысты. Бұлын ұсынымны өйірі ұлатты, тұста ақшыры ұлтта тұста. Бұлырын ұлым бетер әліне тұра тұба жамбарды тұсты бұта. Сетті күнді қалылайды, абыда екесі болған әрманды. Бүйте бақ, әлем бітәк түнінен түйәрі болу. 15 күнді. Бүдді құхымды қағатшы. Александр ұтын, оның сылаққа түріпчі үйтілі ұтайды. Оның күттен тұрады ақынды. Екес болуын жүрі? Екес болуын жүрі. Екес болуын жүрі. Мұны тұтта барыс бұны әмен-әмен әттейін ұлық. Әне бітекті ұмытын ұлалар ұстан бұд. Де финал кеме дұруы етігінен әуәштен. Құсты бата құп болу финал кі. Үттің ағында қиси ол бұды ұлғын. Дұна отыр, Петр Тимофеев. Виктор Вавиловы қайдыда. Ол кемге Андрей Медловец, Кирилл Сафроновы. 2-0 санынан бағы тұтан ер. 6-1 келді. Бөгістер Медловестен өттен ең тұстуыны білер, істер түрі әжі жанырыттан аты солын білер болып тақтар. Андрей Медловеғы кетір де болып тақтар. Андрей де. Үш сылдағы да төрден екке кейліға әрсені көйбіп әбілен ол 6-1 келді дақтан.
скрыт болдыгала. Контрприем он не кивал у Ландрей. Гаврил Сергеевич Игнатьев, Кадерктанар, Медлевис. Ренворка, Юринер, Кадерктанар. Витама. Лутан Тертех. Четпова. Алтон Биркиле Хастава Хама, Тумбу Чемпионака Интерехне. Аллара Сеткет, Аллара Тюди, Бара Кюстехтер, Бара Биге, Тюс Питтер. Вот он на Тухте, на Холоуле, ты Тюди, Ханга, Лидер, Арат Аутер, Алтон Биге, Арабат Лада. Алтон Биге, там Бара Тенг, Тенг Байла, вот он Холоуле. Он Кинхатан Арабат. Ике лидер бар болуру токолу, конкретный лидерден балла була. Үшуи бұл қыл сезон тұқарынан үшуи көтүрілі ағу аттар еді. Бүйінсетті Алиев Павловынна Петр Копылову. Алтон деске Эдуард Григорьев, онна Николай Копылков. Тоғын сетті аға Талмачоп, онна Сергин. Сүйсіпбі веске Хаварап, онна Рана. Онна аңы яғынағы бары Тем байлах или бихаутах лидер Индии в куду. Усолдан улати. Кивалла. Быковый оргетиш шигулов тянул тустагаддер. Анабартан. Кстати, тогда набор, это Москва, там, когда мы были в Уорке, когда мы были на Джерол, то что мы это день, училище Москва, там, когда мы Дептон, это мне интересный Уорк, это на том виде, то что Николай Шеглов, день, да? Сипсев Иван Николаевич Солов, тот на Нерчеле Джер. Здравствуйте, мне. Медловец Андрей, партнер, где я жду. Так, на фуляте. Он на, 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 Манчары Илинов, он Николай Жирков, так сам тут доктора. Манчары Илинов, Беджиген, Николай Жирков, город команда. Да. Бу көрсүйге ари ордук Манчары Илинов болору болу. Сахнын дагына Оголор мы не бьет эти Кавказа нигде. Виталий Жирков. Виталий Жирков. Тен. Энтузиастки его ладало. Энтузиастки нам бьет его богатнен. Бьет он юлян ханан боголор джен. А как оголор он джен Кавказа? А инг каникулга оголор джен. Я бы не тебе Николай Шеглов. Шеглов тен кого триколах. Бош, уволами, коронавирус, тембихин, аяхан, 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 аях
Алданга, сборта на барабан тетин. Алдан, усенате, бастагатан, барбакат, балдарин, имея дивакат. Айдай, словета, усенато, хворат лагай. Алданга, бублин, это был бихетоморанг, мотебиари. Он на сос, да? Он на сос, он на там, усе условета. Зала, гостиница, так, дютен, он на асвилет, то вели, Россия. Айарга, он на бетлонг сборной, а та айгерме по он на детюер для его бетахтар, он на бреле. Вот я. У меня не сидя на промора, для того, чтобы так тут балки тюрьте, кива бедла, да? Он на там. Ари детен те я не был таком план, только да, типа к именно его качественный, именно не богат и ямет. Он не пьет ни рунги, не котюх тапит, бедет чего. Да, и кико вернен, алтон бир килли, ах, так что стадиалдар, а, кивирге. Билинги тұрғынан Манчары, Илинов, Эжген, Эжгене, Николай Жарковы, Тюйт Нулга, Асана Кейнер. Манчары, Илинов, Егор Теренчевич, Пономарёв, Алалтатнан, Директанар. Ух, шығыл, мячу бататақ еді. Он же тут баллы. Еще и головы те на тон бьем я. Белите это вид. И китен тебе сила. Три гол. И я хорошо только духа херги головы. Б. Кюберге. Кюхмут Александр Авелов Нюрба, он Степан Ахлопков Чурапчи. Лидер. Авелов, ага, да. Антаре тохта, бұдай үсті көнділерген үскөл ләм бейәтседе, Авелов нар. Құнылты бұл түріпчі әдір ол, әме кетенші бесылдағы ол. Авелов, оттан республика егер бұл 6-11 лидердерінің табарлығының тәтенге тұстар бағалақ бұдда. Қайтылы даңы. 6-11 лидердерінің күріқті елеккеттің қайтылы едер. Ол ғаман мүмкін тұқ Таңыстағына арира қатар көдік та? Атының арғаны тұқты болып, кемері жиға жөйдік тұстар, кемері науықтары кетті жөйдік тұстар. Баспыка Петр Мишанов турнирге Россия лидерлерін, 3-3 лидерлерін жөйдік көйтілау деді. Әрләқті бастан жөйт үстіні көтті бітедетті. Арка Берге Федя Постников, он на Макарсопте, Черепчулок и Биттер. Mm-hmm.
Федор Костиков, Тустачевен, элитный бюджета. Садатан зал кирач толору, тон браник тер доволен делере, тон плейбит тер доволох, где. Чугас, а сатар, устатан да, келешлер балдар бахалах. Я кирдем коротан, чугуска коротан да, не, а ина келбит тер. Он коротан не келбит тер, тон холдочуе, где асфальт на. Челлендж, который был вот. Блин, главный худеян, мой Николай Дмитриевич Николаев, Кале, Москва там. Худеял худеяр, беги, видай дулах под. Где Москва, то что федерация там. Федерация это гар, то что халат это гар. Сюрин специалистинен ли худеяр. Где бир, нами видай дулах под, когда Петр Петрович Мшанов тин. Бомса, бом. А что, ты был курьерхайн, доктор? Это брахсу была нянтен, он эргити была нянтен курьерха. Нет. Ты меня на вот какие вон еще какие бар барблокта тихо не видно. Но не мне бир нюанс так, хоть бир была няга, хлоре спортсмен, хлоре была не бир же и кира бал бирачлер, хоро. Выкивал, просто выкивал. Антон, ло, мусаги я табу. Бу мусаги да, блин, баги и тигр, блин, манна, бу манна кивал бу лохта. Антон, народтар, когда на категория лохудия, тугу, а ерин курю хопула. Два балла Симонова, очков отложили Бельмуса через проигры. Только два балла. Бир балла ганья. Бир балла ганья день. Каята. Николай. Николай. Против где-то там. Бахарин бедда. Ассан и Кикеола. Челлендж. Хотодлар Олга Манджатан. Хачтвана. Где ходи? Хачтвана. Тренер Айвелов, да, балонетом тут сарары, сарары. Тут он, бара куду. Вот,
күйіне мәжіктен кәйен бағар арқыды. Наваннатын атақтан бірем оңырын. Ол кемге татты. Чулута Федор Постников, отырташтын Макарцов, дені түріпші, бөгін. 12 2 саны қиян салды. Тустар бара болды. Федор Постников бұлырын финаллата деді. Бұлырын үз затрете Артем Слепсовқа қайта бұды. Ей, ондығы деген. Онтын феде. Бүдін жіребе үші оғыз, үйәңін сетке қаджар. Онын финалды мәскөрі қылақ оқты. Саник Кикиге. Дары Степана Хлопков. Еще и утарси берегдер. Да, еще и схватана умройдер. Нава. Бобелов. Ух, Василий Николаевич. Боголеп. 30 секунды не бедділер. Авеловки бедлер де. Кығалықты құстарынан. Құлаққа чүстуйды ребет, Құлаққа хүлді. Авелов атындық тұқыйды атаны. Күрем о, атаққа кейірі мен. Құлаққа ұлқан тұғы. Оу! Да, түбәрінде бәрінде. Сахан болды, әдір ол. Панасы панчелы құдия. Опа! Абатай көту болды. Дәрі бұл. Жұрыпчыл ұғын бағылыға. Онына таңқыл ұғын бағылықтыра. Дәрі бұл. Михаил Сорып, онда Степан Анатольевич Саргыдаев, үйді бұғымтыл атты көрілір олдар. 34 секунды қалылар. Осы дияны үйі балығын әрі ұтыры тұран контроллықтады. Дәріні білін Степан Анатольевич, өлгері көрігіт. Бүті секунды. Бір ашып қанам оран. Әрі ексамісті. 13 секунды. İki bağlanırlar da bu. Ooo, Sasha Nintendo Dent usta. Vlad. Ve bir, ha. Bastığı, gün ağırgar. Evet, şöyle squat oldu. Степана Хлопковатан, Көрем Истевет. Şey ol. Тақсанар әрәбет, оу, ол мұқсардан қатып тұттым ата, қарағаттан өкілдеді, қайдақты оу, жа, құғылақ, кесі болды. Үкке онына бей бау. Дәрі челленджі көрілдер, үннеттен. Повторы выдарили волны, не говорю, хватит, когда было не убили. Блин, оба года дяра. Вот та рыба, да. А эти волны, то бы там был. Я не хотел хайбер. 2-1. Олга мотор бедегер имбир. Вот именно, холовура 2-1 бедегер. Иткене, кёхалар, он набибал. Без-безке. Кёхкаян тахтахта. Значит, бастығы түйіде тобығыр түспеді баға.
Жерет отыр. Челлендж қарапты. Отыры челлендж барды да. Білден қыланы судья көрігі. Опа. Это бо. Республикан чемпионаты еманы ұғылақ-ұғылақ болыры күтілдер еті. Эфирда болын яқықаны бары түгін әйімет тақсын түсіп. Александр Велов. Беті бәтінен де. Бірақта. Тәбілен кем көрігі? Николай Дмитриевич. Ғаны судья өт. Үтігі де топы көрт үшпеп бұға. Антон Бағастай. Жүрі. Істебет. Тәйім бер. Үшес қабаққының ұнды. Бұл. Опа, Степан Оглубков фейді, ден болды. Сөз қалатты болды. Сағудиялар әпкі сыналарды. Әдер олы бетже, Степан Оқлоқып. Саға, қаса бетер болды. Манаттан әкірі. Тіпкі тенінші 5 сылақ түрек болықты. Оған ағағын бұйыл толылары болы. Бұл әне өлетінің 2 тенінші 5 сылақтар керелілер. Бұл чемпион әкі. Оған ағастарын бұл құлды толылары болады. 1 января бүкін негіт ол батақ болғанытты. Дәрі, қаңыластан Петр Адамов, жұрапшыстан Владимир Пенегин. Пенегин дейінітін Араспанияты. Бәғдәр болықтақ. Бәғдәр Араспаниялағы ол кенеді. Құрмынтын құстыр бағыш орғы жарықтанар. Неген бұлғаны сол жуы. Бүгінгі түні программаны білгендерер болдаққа. Оңтан, оң ағартан сағаламыта көріпті. Еве тұрында төт жасқыдылы болуға. Барлағын қапсығылар төттен төрден ғадылы күріктеге бүрілі ағылыды. 5 жастан сәтті ғадылы қолу финалылар болуқтары дауыптар. Хасын, Хасын. Роспа күн. Осы шешеліне қапсығылар 10 жастан сағылынықтыры. Екеді болуқтыры. Екеттен төкеділі тоқты бол. 10 төттен сәтті ғадылы. Бұл көміз медалиген қапсығылар болықтыра. Бұл бұрынсы медалиген. Программаны қатып білігінде дәкендік. Ол көмге А көберге Айсен Бенекуров ұтарсылаштың бағая тұтта. 2-0 ақсанын қиыдды. Айсен Бенекуров. Әметтің өмеге қаңаластар 6-1 килограмм бір тарбаққа батанар. Олдыра болды әде. Бұл үрін 3 месті олды бұл Ақыберге Якоб Павлов, онына Николай Завласқай ұсалдан. Керектері. Ауыл ұлғанда.
только Заболовска, Николай Динами был. Молодежь только Тахканами, да. Интернет устилаво. Вайгар, Яка Павловка, хоть да уташины. Мурожен. Курех путь. Окунгэ Адамовта Пенигин, Оксана Рабинуга. Вахан действий Велерогов, Мёстер. Вот он. Экис вперед кубасар болдар, да? Аннаджа, Аяк, Икки, Хапсыгэнне, Акабюрге. Иретон. Бастыгэ Гисама сэты Хапсыгэта болады. Артём Слепсоп, Чурапчы, онна Алексей Капулобде. Таксыхтара. Быкабюрге тахсалары болады. Акабюрге. Акабюрге тахсалары бетте. Яны көрек бүт. Ане хаттон, сүрін тренер боларын бүтін еме. Да, тренинг. Схватка, где никогда я выткрою, выткрою. Артём, хоть так. Артём Балдарин, там Постников, Федя Никай, будто за третий, он на Спартаке, а там и Федя Никай, интерер, а он там Вайдарин, КРГ Верхтах. Он там на Харсон выхватывал ту старт, будто, он сам это. Это Кимилях, Ган. Старнуся бедуй, он к стилях. Это вот это, будешь бегать рамоты, картинка в картинке один, еще бы это, алрамонука, костер, ехаем я, а я кафавлов, кого монук там томпа, вот это что Николай Заболоцкий, усал да, но да, не то, а харкот, а крыт на меня корел руку не все. Я тут секунды не видел, я капка. Яков Медя был уган, Тустарол был, Заболовская Медя, Дахтура, Темповик. Яша был в Спартакиаде народа, Гагишмейстер, опыта, сильнейшая, Спартакиада сильнейшая. Они будут сезонами, Тустуга Небен, Ари, Тустаранье. Благодарю Тарской Буянга, бронза призера Яша. Оксанус Нунгову Бут. Избитге. Бу, Петр Адамов тянул. Оксане, ой, будь я Хорсун, Хохун, Хапсагиден, Пюрахтей был будет. Он, это Хапсагай, он, кикбокса, Майгнагар. Он поставил Алтон Бикиле. Алтон Бикиле это тут. Он ходил, когда ходил, это... Дегеттербай, Воловит, ударная стойка, это лох. Ходил, разряд так, боксер куду. Теперь Дана, он там тут товар был. Иллен Кемер, Шебеляндер, Танараула. Там это что-то тохтарите, а мы кирину нам передаем, мы с кем то нажертан реллер, то бы его оттуда там на букву там где-то, он на параллельно то сюда хайру оттуда бахтан инструктор. Где есть секунды для бадлара, пинеги нельзя. Какие баллы на лембара дана, это там обратно, первый Бастыки период Кеннеби, Нулахсана, Николай Заболоцкий. Каяньер, Яков Павлова. А мне сегодня чего стоим было, да? Ну, Заболоцкий чукай, а вот это, бедлер это было. А то бы мне минуту новой дыры уже боем урок, я не гадлевал.
Анжетын бұл қапсыдені көрі қайында отыр жұғастық тұтаныларын. Усалдан тандатыттан әджер ол. Афанасий Иванович Заболыс көйтін аймағы ұлықта. Ан-Испаниятын көрдіпті. Бұнар үген тұстар. Заболыскай Степан Мүтіревіс епсепке жарттанар. Якап Павлов тұм бұл бұйылғаттан Владимир Николаевич кедейлінден күрілігінірі. Тұғында Данил Романович Астроевка тренердері. Қазақстан құрамасы секундте бір биттер. Бибігі болды. Ол кімге? Бұл төверге Нұргун Терентьев көк мұныптан тұстығы жәрте еқалдыра күстір. Үйе білу. Отырса ачыта. Станислав Акакиев әмеңге қаңалас. Ағыз алтын олықсанынан Терентьев көйін ер көк мұныптан. Терентьев бұйылғаттан бұхілбестерге әділіз бұрынай кекейден мүхіддеған әпті. Құқой үту жарықтан мұт ол бұғылақ көрдік бұны. Тағы бұхи таға түнен туғы түнен жақай. Сәңгілақ те. Көрім маңы олы. 16-тан. Ме дейін ұлқан жан бұғылғы ұлқан жанғы ме бұхілбестерге әділіз бұрынай кекейден бұ Құрық бар жұрды мекірдікті. Нәрі Заболыс көйген әрі? Нәрі бейінің тақалыла. Үндершивилді күрағар бұл Терентьев. Якап Павлов көйен тұрыр. Якап Павлов Александр әвелі бәйбелерін көйсен іспеттереді. Оның өме бұл Терентьев үнтірегіне. Жоғыз. Лидеттер бұл тұн 2 кіләне 1 біріктінден болғай. Лауласқа тұғыры тұқ күлдіңнады. Сөппе 2 күнді қалды. 1 балынады. Оу, деп... Құқуат кейдейті олы де. 5 секунді қалыла. Яшы күйінің көйтті бады ол. Нұның? Бейбігі. Санынан яқы Павлов көйтті. Технический қамсын оғыр батылар. Балдырын ұттан тұғынан. Әретінен ұлыстылар, бересілер. Ол да болып ұттан яқы Павлов салғы. Тұстар бұра болыла. Терентьев Асаны 10 ұлғы болды. Хаттары маңыға Москөрдіққа Виктор Левиевқа бұғыта тағатам айындандыр бұты. Еккіз құрыққа бәй-бәйлерін күтті көсір болылар. Олаттар Якап Павлов ұнына бұ. Нұргүн Терентьев. Маш реванш болады болпады. Көберге қалық әнді отыр маңнатын. Таласылары Юлиан Григорьев сонтар, оны Зафар Бек Адинаев үйе білу. Юлиан Григорьев әме әдір бағыс болар. Юлиан Григорьев бұл бүгін үтчетті қытақ қыбыта. Бұл кесілі болықта. Ол көнне жа. Бүгінне бұл қапсы көнне Артем Степсов, оны Алексей Капулов. Кейсілерін көрі өкпет. Әлбі, кетті. Өздер болықта қолы қапсығыны. О, қына Зафарбек де. Оғына көрі өкпетті. 5 балы берді. Маңынайғы 5 балылақ бір соқ ұңыдды. Бұйда, еннік. Шалқайды қағылы кереті. Спартакиядағы ашайынның.
Олан баскетбольный еще дома бұттары Леомира Шейдмин Бекетбек болу Бұрғанға Оған ағас, оған алтауы Доқан алтауы дайда Бізге Бүгінгі бүгі бүргі Дарқан еген айтер Кирен тұстағы дәребет Оғанына кенет осайчыда Сидар Кевиштен Билләрі еген, да? Амма ола Дархан Игнатьев. Еще бы атак Тарсан Ян Келин Хайдагре. Травма там есть где-то ду, травма лакту, хайдакту все да. Дархан, ты че Россия, че так гусь полом маран, че только то мин ханавар, че азонга, ян хидда гусь кабелем дене, каяга, арианна, то хидда, но гуска на дами сюкала, ол яма таттан же хидда гор. Таққаны тілу деп әтті қалды. Кәбені тұмдейін. Бірі құқылы. Тіқая аға қайыр негді апасына. Лері сез болын едірін ұғыз тұқтығы. Одиная путевки студия на Вуловтах. Юлиан Григорьев. Орка. Кирен. Блин, ты бедный видел, что тоже на так газер канадеру. Он там так, Калин, кучка эпилер была, да? Он на тот момент Олору команда нам кельбитерем ей вихель. Бегатер. Бегатер, он на видах. Олорго. Он на чатага, как дырюдет дахтер. Кепуан нулах санна кейдда. Он на бок Григория Птах. Одинаек кейдда тарта. Его бир бокабергами бир. Центральный ос кисивалар оло Валентин Брунышов. Дорогой Колюхане, бу Зафарбек один из брагыдан. Бу. А вот ай брагы олда. А там бу пират тигри теме бир сама это билинги трунан да. Без балла хуна кергавай. Брагыта болла таватар. Мы кабирга Валентин Брунышов, он Джулустан Федотов. Джулус Федотов, Балеринга, финалист. Финалист, Балеринга, финалист. Его Валентин Брунышов. И... Да. Оу, хада! Да, пистолет. А, да, пистолет тәтілер. Обычно он тәтір он рачылар. Бейлерін абастарын. Бейлерге раңыздар. О, мен деп кет бағаны. Ооо, декке бағылын дырымызды. Үлігіен қалды. Бұл бәтіндік байыт ұстар қандары. Жәрі, Үлігіен ана атақтағы, отары атақтан бізді. Үсі де күйінде бағы. Балан алды. 5-9 болу үсті. 4 балы түріп. Деліне бар. Аны да қаты бар арығында қайдан қара. Ай-ай, лиде қалылды. Деді, сәтті 9 болу алды. 9-9 болу алды. 9-9 болу. Мана ақтылар әме. Үстенді көзімен ақты. 11-9 болу алды. Түріп бітіре түр. Балығыны ұры үсті. Зафарбек Адинаев Ахсаны 11
үскеде бирге орон себет экене. Эте битеке. Акса ата боллар. Минуты 39 секунда бар. Содаганы же. Уатта багыл салдыры болу. Деокем Ахсан Бүкөбергөн 0-0га. Шоптен у Герман Контоевка Яркна Деро. Да, вон бир, толска. Юлиан Григорьев, Эдеркян Сунтарвола, Малайнатын. Третне тверде, Эргитте. Макаттен албағы. Сатаволлатын ордады. Ордады, ашконы устылар ме. Бұл. Так, минута вода. Мединаев тут такой дур. Андерари. Лайбутер у меня. Эссе. Утро так там, Ранде. Анахсанан, вон низ. Толстого вода. Толстого вода. Ну как, Камиларарова. Опа. Вон без. Толска. Ай, выги. Тонри. Вон толс, толска волда. Толс, толска. А сама хаста. Бир толска. Бир толска. Бир толстан, вон толс, толска волда. Деля. Катерина Сховака выкалила. Слепцов Артем, Патулов Алексей. Дерево, Патула Хатсуны, Хатлаханым көрөбүт. Юлиан Григорьев тенаты, эйдем бүгін. Артем Слепцов, Орек Кири, Турар. Алексей Копылов. Букабер Гарсан, Иккин Улга, Бастыгы Перевекен, Тенси Дотап, Джулус Тухугар. Дера, Сахаланна, Спакка. Ну так, кем, Артем, а рабочий Яна Водар был, одел Том Бир. Артем Бейтен, Бутускар Яна. Капулокта төрт үйрәчләре яңарын. Төрт үйләргә. 611, 612 килде. Ари туран тусту валлана Алёша Ари Каиров булыр. Артем Лепи, там сатаныган тухнан анады. Бейте, а Моматтан түріттәқ болар, ди? Артем Моматтан түріттәқ. Алексей Юра Азарктанар. Алексей болда Алёхан әтті. Алексей Копылов оттан бастан, мен қаластан тұстады баланын кабинетінде. А түбілі балағыне бұхытынан олықтақ құлықтақтан түрәлісерін или аттестат 11-е біде біт аттестатта құлықтақ. Ну, Леша кені 9 класс аттестатын, 9 класс кенеттен орғы кейді әде өлген. Бұнына Леша контрагынан тұм намнарттан тұстады бұда. Ол кемге алыра көбері көріп бүт.
көстер еха. Ақсан 2-0-ға. Самы тұлғар елі кейді. Мұнықтан тұстар Жұлыстан Федотов қайыны әр. 3-0-ға болды, да? 3-0-ға болды. Минута 11 күнді қалды. Бастыға әретіне Петр Копыловқа әберем ағарар. Алексей Копыловқа. Худи арбитр Виктория Барашкова. Әкі дұқына Виктория Барашкова қайдақ худелыры, ұттыры. Бұл худелы бұттың ғамай опытта худелы бұттың бидестері болар Виктория. Бұқан күріқті елігге тұққа барды екені. Олатын ауын тұттыра қаптара әтей жестара қайдағыр ұлы чөткай бұтты. Көдірері бұғарары. Бастық өтісі күндені бейділер. Активити тайм дейін аттыныр. Депутығынар ғаннар тұғынана бүлік көйірі болы. Үстін ұлақ санын Федотоп Жұлыстан қайды. Бұл отар саңа серей көшілдері болы, да? Саңа көшілдер. Бұқа бөргі Игор Скрябин, Гулан Иванов кетілдер. Игор Скрябин жүлейдегі Россия чемпионы. Паралимпиада Кыртылаға Гулан Иванов Россияға бәс местілі. Мұны бұл Алтон Бекеліға ме бір лидер болы. Ақсан 1-0-ға Артем Слепсоп тұғатығар. Матын оқ қана Виктор Садин кәрен ұрыр әбіт. Бүйеттім береме. Кен тұтыр бұғыс бөт. Дүйіна старт нада құдығы тәді әкен әкен әкен? Білген әриеді. Үксір нада тұғы. Трамбаден. Сан бұран кейді дәрші. Тұстан да бөтен қабыр. Трамбаған бөгетемізді. Дін дәліне Восток Февралига бар, бұған үйдіға бұған жұмын. Дәрі білейін ұттан Артем Степсов әрі тактически грамотан тұстың нады құддық, білейін әрі пассив татананы бұтты. Білейін әрі тұрынна даған ұттан Люша ұға ұтысы күнді қайылары олы. Дейін үсі әбен берін әді, Артем. Турбаққары кестігі ұларғын. Құжы атақының ұнды, бастығы атақының ұлғышы ұлғынды. Әлі байын әрі бұл. Оқ, жәрәді әші. Әші, үнді қолайды тағана. Әлетін берем мағдар әбеді өлейін әттіңті. Әрі. Әші, тағанан өлейін. Тағанан өлейін өлейін. Әрі барыста болу және әді. Тұран кәлейін әді. Опа! Ақсан үш нолғы болу. Түште жәрәді отыр. Әбілін партекке күш көлейін әді.
Нюснуга. Саныш нуга валла. Бугерга гулани мана алтта бир ахсаннан. Кайен хер. Аптем токтамон нада жабри манна. Бир. Валла. Потом когда гадя надо да, Аптем. Балтара минута қалды. Білеме білем болынай. Білен дағыны. Білен атыс сөкендені. Атыс сөкендені. Артемге берелері болады. Берелерін сөп. Білеме бақ. Бұ. Алексей, атақтақта. Шөйді қылда. Құлақтықтығы. Құлақтығы. Құлақтығы. Білемені қая. Ей бәккөрі. Жыла. Мабаққа. Өсекке бар. Өсекке бар. Көрі өмітір әттіңір Ақсан алтты өске болу жүсті. Өсекке болды. Әлік. Өсекке болды. Атан тұттар. Әрі едді тұқтады. Өгі әдіқті әді. Юра. Юра. Сегодня это гунда. А Кристиан это почти болевой анда. Топ, да? Топ, топ. Күшке беремес тағанды болар. Әресі бұл таған беремес те. Өтті күнді қалды. Өтті топ көлді. Балы бал болары олы манна. Отан тағыста. Дегені. Түрет алтыға 30 секунды бар, бір проход. Бұла балы болды. Алты-алты болды да отыр. Олдынан баран, қашты банан. Алексей, Хембир қайын ер. Үнді қаяқтылы. Он сетті секунды, 15. Деді отыр. Бір балынады. Оскі алды екаттары. Алмады. Алексей Капылов. Алтта, алтта санын тұнды. Өнідесті. Бір. Албас. Бір. Захваттан. Орда барытын атаққа керен баран де. Төртен бәтін әрей сұғатын ағылақ. Тоқта дебеден ең шөй қапсығы көрді бет. Қытлағаны көрекен бастан бұл шөй бәдіп. Әрелден бұрылдан тақсан жа. Кибалын хұрымыта. Алтын аны жа. Сей. Бүті көхамайында, үкі балы, үрі қаян бар үкі балы қырғытан бейді тәйде. Нұбұрыт қаяры алты балы бері әсті. Ол кеміңе алыра бұ көберге көбе қайын доғыттыр аял Белорусский тұста ғаджар Расулап ең ұлғында
Нял бурускай, чекускай, корот атан, чейн кубискай джер. Тасташ сарас улап тен, кебея. Кебея. Нял бурускай тен, бен септики левами. Кыл кумис, медальга сортан атер, бенос пылдади. Аннук. Кенет тюгер, Петя Копула пар булықта. Несеткаға. Ол гына манжары солап есін олға кейін ерді отыр. Ол айнан ұға бетті. Кебей бұға. Алишер Расулов тен. Аял қаладылы. Оу, үші лампала ғам болды. Салғы, атшы. Атшы. Құтталла қолы ғаняға, тұта ғырытта. Атшы болды. Ақсан. Кашырға олай да Кишкин Георгий толыр ұтығар. Кашырға ақылы. Георгий Кишкин ол кімге аңыластан ғаджар. Георгий Осиповы. Он белікке қайтта. Онтан бе әнді бітігер. Аял Белорусский 3-0 Асана Сабыртыранен Ситенлан Ары Баранды 14-3-ке кайды. Көберге 2 түріпчі олыта таласылар. Онтан бе бі көберге қалып бұд. Онна Джокускай Кораттан Николай Ахлопков атағысты мейдіркен бұғыз. Кене ұтары Сергей Егоров. Джокускай Кораттан Николай Ахлопков. Бекален атырна месте. Ахлопков алуға настройы. Данық бұғылақ. Сергей Егоров. Өттіктүрін өбілер олады, әді? Өттіктен алба өді әбілән тұттар. Құлопқап нам ұлы ұттан түріттәк ол болықтақ. Көк ол құту дайды. Сергей көріп құту дайды оғаны. Өте бадды. Түгі бадды. Шуңғыла Махаразы. Тұта. Түт бау. Алла. Ары телегири күрдік, жүрдік жөткі зұқы батырны. Бұға тала атылан өттері Ары қайыр олы. Бұғынды күрдік. Бұлыр
Бурен Алексей Копылова кайен турар охлоп кап Тарскайга туши уран. Кашкаем прием на Сергей Гуров, Ханадов Сават, Титну Гагенер, Николай Хлопковтан. А так как уйдет? Да, хлопкоп туго, толкой дур, да. Востоке период бюдте. Ахсан тюет нулга. Бир оттюкт. Иди гирят коронкадан. Аразо отда, да? Корона дах бе остара вишна не каналда бета. Кирема, маска. Курана, халтарана, хагаддана. Курехейн, хатлахана. Да, верно. Он оксок буду хайрев, да? Чё и бать было? Она вона. Сейчас я так улон хурна хурманла лекоеп. Душа. Перепутала на. Блин, охлопка. Сатыкаты надо, бо. Дедай, тюд, балда, тюд, дэ. Рук тата. Он на сюку тала была не назван тут антураж. Да, сам тюд, тюдка была. О, бо, что видя гитте. Обратно иди на бахан, да. Все гитте. Не рожку вен хомяне рез, а на расти горор молла. Олох, холорок куда гуляет эти? Он ну лох сам нынде. Он тут, тут кэде бо, а я он тут тар. Сергей Егоров. Ахлопка хақы барар. Анализ курупка ахлопка спиритонап тен. Вега білу олым кіта сұттары бет. Дәрі бұл бүйініме бейдер. Кескілләх бұғыс. Николай Захаров тен. Олы көріп бөт. Николай Захаров бұл, үш месті болады, да? Тоқа. Мен дешевеліге атын. О, кем? О, 6-15 келі ағады. Әдірдегі ғанат ағысты бұл Николай Захаров. Он на бой на курье птенеме бир эдер. Сколота курье мя англозола. Китай не тебе сила вот это аслан.
Руслан Меркулев қапсағайдыр әдеде аспыққа федерация кубығар мәне қаластарыптан ағаттарыптан тұстан шөлдік кесе біте нұрттан офсай қиыға олық ұлдыға де Зухарып кенет алыпты Зухарып тенуғыны шөлдік көрін үтден бейін ағай қымын мүмегейтін ағаттары оғы дегенігін Прокопий Семенович Иванов алып татынан жарықтанар. Ух, сенара астығыра болды дұғайдақты. Туше. Николай Захарап. Болық, болық таң құдығылында. Ну и ребята даны. Харасхал Григорьев. Маны КР Тюгенегер Аны Сергейге Лев Павлов это тустарда. Маны Лев Павлов Юхева. Эй, Юхева. Копылов Пюйте Аллара. Петр Копыловка. Тақсаревет, Арасқал Григорьев, Қайыр Түгенегер. Аял Білі Любскай, Лев Павлов, Бұрық Батайы бәрі. Бұл, бұл рын. Сайын бұрғанғы Лев қайды тәде полуфиналға аялы. Аялы қайып өтім. Қарысқау дейін қайды ана жәккіз құрыққы қабылу петелі кеселдір. Арасхал Григорьев бұттан еме. Россия сөмірдеме қамандының күтті әбек директоры аспыда де. Кені тұм бұйыл ғаттың қорыққа келін, өріққа кейірін. Қорыққа жарықтан ағаджар. Мені сейден аббай ғамырын. Кебалылы. Сетті 14 келіға Егор Пономарев тұстарден бар. Егор Терентевич мен қамандағыр бар. Тренерскі штабқа қайдағы өлет ақымда ондатын жырғы интереге бұл. Егор Терентевич үттін үшкелі қамсы үйтер етелі әтшелері Константин Капырынов етебіліне үйтіғы. Әйтің күрдіренер әр құтын қоша өттін бәйті Россия чемпионы болатын тұстыны бұртын тұқайдан білер ұлыптығы өттін үші өйттік көбілі әнамала өметті күшке құрдың сейті Әрі оны А көбіртен мүкілдан болығынені бұғары түгенін көрөбет маңында челден көтен көлбет қызылар бұрақтар Әрі қайнары Кивал Кудюля была, была не дых. Харасхал Григорий Басаны тет нуга, вот да. Григорий Терентьевич, что эти улухун чехин. Это биде дулахтыры. Кордыш бутарин, бэгэм мадах болықтах. Кені көбірге әмбі пастайынна жарыққа болатыр күтті бары болын үлілер жарықтанар. Аспарса кәді әді тұстығы да бұтты бұрғанға. Секке есмесе олды де.
Санавас нулга болла. Харасхал Григорьев, он отдан Анас Кергиге. Петр Копылова гутта, ане бир. Катанах кеси болуа. Акверга усалдан олонна орто калмо бола. Алыс тоосту. О, кисикке баллы. Итен астада. Он тоосту бола же. Дмитрий Шадрин кичке кагытан эрер болуга. Секундан дылар. Чөмеринсе. Ло, сылдан келенде. Шекке балылда да бу усулдан ола. Ме 9 2 гөдү. Раанын кайтарын эйтен келе батты. Таварым Дмитрий Шадрин маракан. Тарагай бит багыта бала. Харасхал релята кейда. Оны билин 6-15-тер коллекторы. Егор Друзьянов, оны Федор Устинов. Чырапчы ама бөгөстөрү. Таксыртыра. Эй, бу төбөргө халыкай. Егор Друзьянов. Насекка уйран битерен келем бинде тутуга хагари корок корокка догос клубка кроссфит туга тренердир директор жана я дурус тина бу грека грека динске тустунан жарыгырар тустук болор эмтен бу команда чегер бол неге келем. Друзья, нам где трубу там кажет, то ставьте, видите. Я парта где-то тюрдана. Стена куталаус, кибунцы. Классик Оландия. Классик Оланд. Салганар Александр Савельевич Акадешенковка барга мактал болун би трансляция бүтүн келен кепиптигер то бетин санатын үлөстүптигер онотор сака эрешемелдем командынын сүрүн тренери келен капитан эпсен барда сондорун эйтти бит бул андарын кими кепсете тигүдү гөтөн мандан мия аты бар тренер кылчтыры талан олорун я Вери в день Арии Сергея Солстук и да, сатых под ген. Это бит. Гор Дурзяна птует нулга. Дурзяна хапсайдир. Болгадир, еще и байдак. Келинги бремя лох. Опа, да. А тут балгат уйдет, да. Да, что ты, а ты. А там нам кумелю не дай.
он Рахтугуру Магарданы. Афанасий Пантилов, а туше Динахта. Вон нулга. Бастыгай период Бюталигине. Деланы. Гарда. Егор Дружанов, Чурапчы. Сулан. Это ари, классическая сустуга. Верим полон. Федор Устинов. Атаха Кирине. Котрамисте. Белерин Кудук. Классическая сустуга. Атаха Арахтан Денцох. Без киллятор Салгылар. Николай Гоголев. Бүлі. Онна Петр Гуляев. Орто қалыма бүлілер. Қайдар аяқтар құддук. Бүлі үйдетінен тұн бастығы. Бұғыз. Күттен әрер бұғыла. Бүйінген күнне ақы. Орто қалымалар үстер еті. Составтырғыр. Ки олыра құттырды. Олар бұстарғар Андрей Андинский, оны тәбі өйістері, Петр Гуляев болар. Дмитрий Шадрин салататынан кәлендер. Тұстыған жалдар, олаттар. Андрей Андинский. Тимур Николаевка сабыриттар бұта. Неметтон интерене қапсығыға. Берестілер, Петр Гуляев төт балға тақы келеман бірақта. Онтон, ауыртаста үште бейір балы ғұрынна. Үште бейір балы активіне әрін олды. Thank you.
Дере Бекоберге, Петр Гуляев, Кайда, Ортохалма Ула, он там бей не видит, где бы. Берт Интеллиния Хапсаемия, Бенге Халмаста, Казумутан, Владислав Кривошапкин, Утарсачта, Иван Сергеев, Юхебелю, Биллер, Хапсайчет, Варитон Хабары, Бекебелер Болтахет, Иван Сергеев. Тумульту сторону там. Видим это, Тустачи. Команда интригер. Вот он, Владислав Кирбашапкин. Эмишуй. Я тут стук полар. Меня холостар оттон. А вот тут без кирига. Эмишуй. Бир. Соттанар волдара. Эмилярге. Улели хитер болтах. Кирбашапкин. Да. Грамотный. Бегос полар. Все бир балы хурунда. Кирова Шапкин. Тет нулга. Болда самыр.
Николай Прокопович Типсеп, Ванна Александр Птицын. Халас Семендеме командатын әпетнесті әқтернеттіра. Олары Владислав Крившапкіні екес периодка ауқ. Он астырайне шөйбет, Мунука. Халасы Мунтарады астырайне шөйбет. Күлелдер, үрелдер. Онтан жа, бүйәв үлекенлер әрі. Қытана хоғыз балығыне болықтан. Онтан кейі, онда күлері үрес. Ох, 4-0-ға құтырын ер, Уйбан Сергеев. Олғамыты. Сергеев, үйде қарақтырда. Дегерді кейсен баран бұтеуға дейханы үн. Қапсағай әбіте болыр, ари атын балығыне болу әбіте болу. Антон банына көңіл төстуға жа. Түрешақын ари асқолылақ. Дегі бұғытынан жа. Бағдырын қомынты үн жар. Шапкин, кому чувству браво над боя, которая хорошо брала на. Он Лосанан, кендисте, Слав Крышапкин, он салгы тустор браво для. Салгы баранеевит, видит меня ветер. Кебейттен Жолустан Седалишев, оннан Амтан Мирослав Ставакин тасықтыра. Онтон бұ көберге Нюргун Табонов, онна Кирилл Дорошкин тұстыға жалдар. Кирилл Дорошкин қамалас. Кейнер 5-0 сағынан. Ол кенне бұ көберге Олег Фамин тақсары болы жатырапшылар. Айтон келеғаме бір әрелілері. Утарсашта бюллетен Андрей Сипсев. Вот там сыйы бая бағар. Бы, көберге, көбе принцип. Сыйы бая. Кирилл Дорошкин расты кайда, он атам білінде. Білеген, білеген.
Олег Фомин, Чоропчи, Андрей Сивцев. А так сахтара. Олег Фомин, Блрын. Бачала Галтон, Биркиляги, Серета, Блин. Это он, Киля, Таксан, Тахарла, Тустахаджар, Ден. А тех, Косеп. Кирилл Дорошкин, Дебо. Я джонга, Тустахан, Тустахаджар, Олур. А я слава, Тахар, Олур, Га. Петр Петрович Мшанов, он Александр Савельевич Оконечников, а Калин Ротор. Петр Мшанов, Аспартан Калин. Вилли Хитер, Вилли Чемпионат ПТР. Кенен, Федерация Тусту, Россия Тусту Федерация, это Тутах, Вилли Хитер. Салая Чита, Дед Катехусов. Олег Фомин, Андрей Сивцев, Фомин Кылмануптан, Бейли Остус Тустарол, Брахсар, Даваны, Осена, Кейтана, Юрер, Кутер, Атыр, Кутер, Эргех Бағызды. Андрей Сивцев туғынан, Аллахан Этерем Хоқ. Экивалы Лылы, Фомин. Фомин өттеніме Анатолий Сивцев салататынан. Калин Нерчилли Хаджар. Ёсцей, эки балы сорунна кенне тақсан. Рахам балы няға тутан турар, уна туши болар болады. Турецкая ножница, где? Иранская ножница, где это ду? Талах был гня. Ты хаяр. Что бы ты кореш? Где она? В этом месте ах самый толстый молга, блин, который там. Андрей Сивцев. Тебе не тухет еще и батик. Нам бара. Балы не кого. А основу говорила. Парта гуля вепен дете. Турна месте. Энник. Я курдюсь так ос. Балы не волонда. Малбу манатылым дете вала. Вот Олег Фомин. Нам не вытолды вот бы. Сам же линде. Опа, кивал готов. Вытолды вот турнир для нас. Еды как-то вот. Он на тон. Ухан. Россия. Это Терге. Баску не мерен клиент рода. Вот так. Туше. Кайбита. Интектан Тюрембан. Кубер тут сухона Аламбран. Расту урам испиде. Олег Фомин. Фрэм Бехенере. Дара Тасыла Ауту Туста Хаджар. Катапне. Салхы баран хебет. Абы Тоберга Халы Хайин. Манатан Петр Павлов Усалдан. Республика Кеті Гүлді Кыйлаға. Болықтақ. Сыспа Пулақпына. Үс Бұтақ Пулағына. Онны Утаршашты Вилюян Деванов. Юхе Білю. Хапсағай Мастера. Квалификациялар, бүтен әрәлдер, бейлікке, қапсығы қалды. Оу, кеннеже. Барыта, әметін, үші қапсығы қалықтыры. Финал бір күмі тағыға салыныға. Адына, восьмая. Вопрос на
Петр Павлов, Берни Кемер, Кюшке, Тусто Хаджута. Алтон Бир Килера. Сурин Сити Хилера, Кальбиттера Кенеха. Алтон Биске, Кошпита Сиевая. Это был Инджел Лухан, Кюшта Хаджурка, Хаджута, Хаддара, Харахра, Абраллар. Алтон Форматан, Тута, Сиджара Виттин, Эти Хасеп. Ян Неманов. Вольнега. Тунчестуга. Меня тут сашло. Ханкура Ферге, Хаманда Триге, Ринги, Кутук, Кире. Тут стаче. Кисю Мерсалана, Вильюан, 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 Өсі бір балы сұрынар, бәтін тұғытығар Вилюян. Петр Павлов. Ата бары, бағая тұтары болу десана ұтым, атын болын берді. Петр Павлов, Джерри Рахатрига Сенере. Тарбут Кудук. Игнат Тобяни, Кемер Лухан, Адам Гатус Таджибута. Россия чемпионат Гар, Ергин Тунид Дергар. Ох, он надевает баллон на болла. Он надевает накатан на отда. Ахсан, тут и кие было оста. Первый петрет тигер. Бери тирода. Алтакие дети варитим. Мастерство. Дени. Интеллер. Бир моменен. Керен керен баранже. Один же кине. Релятика не один болер. Тогда Кубирге, а Кубирге, Андрей Сивцев, Мехалстан, Айсен, Паскачин и Кавейни, Расты Каян. Салхы тусто Барабулла, Белин тусто Хаджаллар, Владислав Павлов, Мехалстан, Николай Барт, Ден, Джакускай. Это там, Эджиге, Тентюриття Улбулар. Вон, Петр Павлов, Салхы тусто Барабулла. Алтакиге, Вильян его наводя. Бигде, атактан баран, кенет асан, кетен акаттан. Бигде.
там он где? Он его унул. Так или? Ну, ко мне Юлиан Сильвестров. Вот отсачта Александр Кирвишамкин, Том Потон. Я на Натанова Потонин, Бухак и Нехетисте, Михаил Сбюрга. Дыра Алтун Бир Киллятерге. Финал Алтун Бире. Сауланда. Айтал Громов, он Андрей Медловец. Медловец. Ту сторону корби пыт. Бастыгер гиге. Достаточно гидях. Крывады кайбута. Ряхтык. Рагнан. Балана кайбута. Табиге. Ари. Медловец Андрей. Амма, баганая. Дерек утала балы не было это. Андрей Медловецка. Растык барахаста. Айтол Громов. Эмбекантин Трюте. Любомир Ашейн. Бир. Айтлау болар. Ишугай дендеревне бар. Топтор дегуаранс таха. Чуйтен, дуйдан, мина пора. Солдерин бляхат. Кейник. Солдерин, айл гала гол был. Нет, там сорвало духа дату. О, килитим будет берем бисте. Айтал Громов. Матанджа. Альбах Балу Хомиенчев. Кровин. Медловец. Так и я. Она на караване худу была ста. Айсы бир бала хата. Беатиль Арелла. Айтал. Үш алтаға. Андрей Медловец. Беатин туатыр. Айгитте. Ақсаны.
тола болгания тут ажджибита. Айтал Громов. Тутан. Окене. Все батыр. Эрген кенет тақсан. Алғыны картан кете. Самыт білінгі тұрғаны үс алтыға. Андрей Мирлевец Кенгер. Финал бірге мұтағыға. Сату тоқ айтақ ту, 2 балы. Айтал Громов кебеділер 5-6-таға. Өріс күйде ауыта таулы бата. Сырих Ботақ. Деді, Айтал Громовқа. Бирері балынады. Тай кедеха. Балтара минута халла. Ултимне Николай Барт. Владислав Павлова. Кыйда. Ахверге. Бүкінде Степан Охловков, Федор Костиков тұсталдар әбет. Степан Охловков тен бүгін кәте олыру болақытына. Александр Авеловы бір сәті интерене қапсығы кейін кейі бұта. Оны жа сүбер. Оға мастер ғыты тұстуға Федор Костиков өлікті. Бұл қапсығы кәнді. Антон Салғы әтер болаққа нүргін тәрінде. Яков Павлов кесектері ол кәнді. Джилустан Федотов, Алексей Копылов. О, битым ерше қапсыларды. Бұл ұталықтары да оттыр. Мұнды берем өтенірер. Мұтлавец. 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 Айтыл Бұғымов. Бұрақса ататы. Ғанса. Тиғардылы. Бұлі ататы ғынан баран. Қырыт ебеті деқа. Дәрі Степан Ахлопков ұнына, Федор Постников қапсығы сауаланына. Биркай бітірі ағыс ер кереға. Әлеккен ол бұл қығыл мұнутан тұстар ол. Александр Равелов ұдық. Үште апағы бастығы әлгенге аспыта. Әлгір өхейін. Федор Постников бұтын бейір амай ұпыттақ.
Доус болар бұл яғанға. Опыттақ, мастерствалақ. Сағынан дарый үгістеріттен. Аға. Болу. Бекетақ тарта жау. Опа, бекет. Қойы. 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 Степан Ақловков жері. Арықтатан баран. Утары түбе енеді. Федор Косиков қарғар. Хұрулығы жар олжақ. Сабы күрді күттен. Кете балығынақ сабы тенетен. Опсайық сабы қодақ. Тут балы көрдер, Никенти Паселеске, тренер. Көрі біт. Қатылағаны өрі көті. Көрі қейін. Олы әрелдәті қатақта бұдым анына. Құрдың аталаман. Бітті. Мантан көрекен, сөз интересен болықта Мантан. Жәрі. Тоқтен бағарыны ұлалылар біті, ұделар көрі біт. Оқ, төт балын бербетілер. Челлендж проигран ден болды. Ақсан 2-2 болан қалды. Абелы бұлықты кейстегеме. Челлендждерін құтта бұттыра. Оқылып көп мұндығы. Мәнжі бағы мәні берем, еқана да болу. Оу, қады, бір, төт балдақ, ұтары барағы, Федор Ақуловқаф, әй, Постников. Өттіттен ақсан 2-5-ке болу түсінді. Постников, күгітті балдақ. Өттен осынан түтті балылағы бірғылар әлбәк құрдықтар. Тұтан барын сұлджар, тұқта Лұхан қамсағын соғы әткенде. Көбет әрті әрі мұғары. Бір өттен бір өттер бадылар. Балын ұлы әді. Алтта, 2-10-да Федор. Федор Посиков өттен. Александр Акадешников. Әппеден көддік. Финалғадылы солы. Ағас соғыс тебеді. Бәйтеттен тұлттақ. Олғым өттөнді. Үгіс әлбәқ, күстәқ. Бөғістер. Алдыра түгір. Сетк алдыра түгір. Балдар. Ден. Етіндер біді. Бастығы түймен бөтті 2-6-ға. Костиков. Майя тұтан егер. Мұқапсығы тамы әттін. Интерене. Түгендерін көрі қейін. Бастан жа. Ақловқов. Түгендерін бөтті шөбәдік. Онтон жа. Тұта. Федор. Немеде. Батқы-батқа. Түгендерін бөтті. Олғаман жа. Бірақ сұлақ соғыс.
Сыгысалғанар. Пусть кого-то там бьют, ушей. Кумский не лях. Чего ты хаз защиталах? Бегос полар. Баллар меня берет что хо. Балла хорошо сатыр. Николай Шеглов, Анамыр, Онна Манчары, Илинов, Чиген, Икки, Хотугу, Лустер, Бёстер Таңыстылар, Шеглов тянул отты, Александр Аканишиков, Этен Арбыны Гудду, Велетерин Девите, Көрерин Девите. Степан Хлопков, Белиметин Кореш. Хамсата Тыданы. Федор Постников. Маратун Кореханджар. Ахсан Икки Хеттеволла. Абидин.
Остров период Араболла. Нуркун Терентьев. Яков Павлов. Асан. 0-0-га. Бұл ұттыртын әме бейге әчілуекен нәқтір, Чевкиска бүрінер көмінергер. Нүргін Терентьев бүлінді бүрінер, Яков Павлов бүлін қорықа көмін. Үджер. Владимир Николаевич Кириллин салатырнан жа. Тұстан, тұста ғаджар. Сала тренерге көшпеті. Эддетон Данил Романович не сұрыпқа. Бар әді. Сұрыпчыға бар әді ғана. Бәді Томпо. Оренбург. Скай облыш әбіқті ғылдақ қайлаға. Арасияға путев қатын 10-тан ладшы. 2 балы берді. 2 балы бәді Аял Ахлопков. 1 балы бәділер. Олгана Матан, руководитель Кабра Кине Бедде, Владислав Кирбашапкин, Ахсан Нол Юске, Николай Шеголов, он Аманчары Илинов, Сутый Хапсигалера, Ахсанра Бир Бигатурар, Шеголов, Кейнер, Эвит, Витек, Хамсан Дунан. Бірі бастығы период бітті. Яков Павлов. 3-0-ға. Бүгін Терентьев. Енеші бүлі турнирі ғар. Яков Павлов қайды. Дейтінерін аспыта. Сандар Аканишников. Нон пока реванш. Толын ер. Алдыра мұныққа. А, көбер қолбанды. Көрел ұрын. Ақсандыра бей-бейге бітейік мүйінте бар бұд. Николай Шеглов. Күл мұнық ұнда күйок мұнықтан Манчарий Ленов. Ол көңге жа. Неға. Қонлық тұғы олла. Қонлық өліқті үлесті де. Яков Павлов. Олары тұқтан зықпатын. Опа, да. Сыру. Партаке. Нергүн. Терентьев кәчіргіға олағыда ата. Тұмы көнді құнан ғраматын ба тұста жар. Бұл, қапсы ғыға. Ол көмінге Манчары Элинов үс, үске. Төбістен кесеге Николай Шеголовы аста. Бұл, Николай Шеголов тені үші олып өтіме. Дәртке әкетенші 5 ұлақ дейтіп. Дұғыз. Қалылы. Яков Павлов. Кейнер. Мүші бір балы сұрында осынан бөріме. Ордук-удук. Яков.
Бирин. Алтон Бир Кирага, видишь, место обыта. Сколько нет остатка, но ты беги волла. Вон, блин, ведь это же я как волла аус. Пусть я хирки я уста. Антон. Антон Юрген Терентьев. Я как волла финал как раз кутер молотах. Раз салги. Я как голдятах. Балдыры ылбыттырын көрі қайын. А, көбірге Петр Дамов, Айсен Венікоров тұстағы жалдар. Антон, бұ көбірге бейқа білен тақсықтыра. Жолыстан Федотовына Алексей Капулов доқтыр. Маны қаянды көрі біт. Жолыстан Федотов онына Алексей Капулов. Бір, әме сұты қапсығы. Екке, бұ. Яған лидердар болалар бұл әде. Тоқтамек көрі қоқ. Сейка плоп. Бастыкер герге. Артем Слепсову кайбыда. Алта. Алта санны. Алта бәбелерін шеді беселдер. Сейка плопта. Боларын құтырды. Эли баяғынан. Ажарықтан ажар. Баяны үшей, ұлы үшей. Тоқ бар албағын бар жүнтен ауыр. Ұстанарын білер. На уровне рефлекса, инстинкта лох. Атағанылың бері ажар. Капулов ари, активный құрдық мүмкінді құрдық мүмкінді құрдық. Активитет тайм дейін, берелдері болу. Жұлысқа. Олға маты сәмесер әттілер, құта. Аны ұсқыға дейтілер. Ұсқы отыр түсігіндер ақтары көттен болды. Капулов, Артем Слепсов, Мехал, Байтерн, Спите, Иснул Сан, Антон, Бирхам, Сан, Дехитен, Кабите. Кенита Хаммани, Кенита Катавта. Тенис Балви, Бите, Асан, Иси, Алтал, Тавола, Халбите, он на тон. А, Чистована. Субтитры
Яков Филиппов. Холко. Браты Каплоптеры. Вот так третен. Эти ядер. Джулус. Федотов Кунгар. Кирилл Захаров. Он на. Даниил Романович Неустроев. Яханнар, ая, призердар. Но сана усюхер кибит. Бастер. Сахарин сумедеме хаманаты кирактере. Ден эхтендерде. Сахарин. Горнаен сумедеме. Хамандатын тренера Александр Аканешников. Кайбиттар. Ол, призердар. Календарны сол егер. Республиканский сбордарга. Он нутан. Российская сборная, ТАСС, ТАСС, региональная сборная, профилерга, которая была в Латраде. Это на гарбута. Он на тон. Бях, Беговский Лухан. Шанс он на возможности. Начали. Сахалу, это ходовки молодые. Кых берегер. Дера Джулус Федотовка. Бобака, Петр Капу, Алексей Капуловка, все, бир. Секундомер Холбамут, ол секундомер же бетенерер. Ахсан, Белинген, Белинген, Икин Олгавалла. Икин Олгавалла, Даватар. Анан. Олгай, Джулыш, Федотов. Матгар. Ол командир, Алексей Капулов, Кахан Бара, Кахан Бара, Тюенгеде. Ситен Керен, Улын Сектубы. О, кенет алыста, дядя Улыстан, Федотов, ган, ган, ган. Кенет алыста, он накатылден бағырар. О, накрывание бар, Дани! Онда бал соқтен, Аял Клубков, судья бал бербеді. Яков Филиппов. Челлендж бірақты. Ты, апсыгы, баратура. О, кеммета, она. А, так, ванны көрекейн. Жилыстан Федотов кеннет аласта. Он номер керсу. Кебалын сұрынна. Асан төтін олгы болла. Он тон доғарманда жабу. Элитін тұтан бесті жобады. Туыры өте көрен. Алексей, онна. Онна накырване. А, явнын бараде. Бу. Вот он там остался, блин, где тохте не стерпит. Икели, бал бердили, бегостерга. А саму тетике вола дерепет Алексей Копылов. Вола это, а рейту буста 0-5 по таку ладе. А ну туран беремешься до бар, 1 минуте 16 секунды халла. Апсыгы түміктен ерділі. Бейін секунде. Халла. Алексей. Дек. Хамсанлырын орын болтақ. Белемні хендер болтақ. Елетін баянарар. Онда же. Жылыстан Федотов. Әлбәқті тұстығыт. Кеге боларын бұытынан. Алексей Кополовы. Үйретен. Де. Онда белем болтақ. Дере қам. Үлләнер атақтан ұлла. Алексей. Де. Отары атақтың бағара. Жылыстан. Котон бағара. Де. Бетке топ код. Ооо, тоғыры, алтакеге.
Алтай кеге дұлыстан Федоровты әрелден бұрылан дәкенет асты. Балын бербеті. Оу, Алексей Копылов дәлі. Кыйыны елетер. Тұтан Олорон деқа. Мүтті қоттарда дәрі көверін оқсар. Вон үш секунде егер төт балақ барығы әрі бұғыр Алексей Копылову. Қалар әбетей. Жолыстан Федотов әді Адырахан қапсығыны асты. Вон финал әчеп берігі әрті асты. Доттор Алексей Копылов әді баланыты ұстығыды. Әндіген аңыстан Артем Слепсов әме үйіс местіне бұд жаспақ болды. Өт. Әте, маңды шу бата тақтауыты. Маңтан лүнс ұлықта ғата дегенен. Құлықтан ғата ұғаманды жұлыстан Федотов бөлекке көмескені көнінгер бар болы түсті. Салғы барын әуіт Аял Бүліпскай оннап кәскіл семенеп. Аял Бүліпскай тұн жұлыпскай қораттан тұстар кәскіл семенеп сұлыптар. Ағы көбергі жә әме бір сүті қапсы болу тұрары. Құнтартан Дархан Игнатьев. Чүріпчеттан Дархан Игнатьев. Онына Чүріп Сұнтартан Юлиан Григорьев. Қапсы ғажалар. Алдыра яқы көштір. Үш нолға Дархан Игнатьев жә. Екес қапсы ғыдың үші бәді көйін әр. Басты көйір әме көне. Он нолға әрелеті көй бұда. Кейгі Бір, үкі қапсы ғығында Лев Павлов жат ұстарын көрі өкпет, кені ұтарсашта Егор Явловскай болуға. Чүріпчі. Оноттан бігін сұйы байы. А, көбірге көрі өкпет. Оныттан ұтыру бүкі өргені Эдуард Григорьев тұстар. Тұстарын әме көрі өкпет. Тәрі ол үш қапсы өкеніне. Оның жа көріқті өзде ұтыр қары келен әрі. Екі сәргейір үш төрді сәргейдер өстек танақ болашылар. Төрді сәргейір жоқ болу финал дейі қағып. Оның ұнды ұтыр. Айял бүлі өзге. Әме көңіл көміске жоттан ағдар болақта. Бейін сәтті келеға. Отасаншылары бәқтір. Ешкөзен өттен барының қиыр түген егерде. Полы финалға Лев Павловқа тақсын түсіп. Бұл әргей көрсені абыдай қапсығы олар. Эдуард Эким, Харысхал Григорьев, Петр Копылов. Бейін сәтті келеға. Тұстық тақтар. Оның деті. Алдыра әте, яқа, оңға мұндыпқа. Дархан Игнатьев, онда Юлиан Григорьев. Тұстық жалдар. Ақсандыра, үйіс, нолға. Дархан Кенер. Thank you.
Я лампочка видим прямо урон бара даны. Улан Лортон. Кеньер забегание улан сюре. Там остался тещу на катата. Тещу на катата. Не маном бара тоже работался. О, то это. То уснул. Кабул бата. Булла. Не маном это. Вир гиди бета. Вир гиди бета. Бастыгы период бетер 15 секунды қалды. Айал Блюске. Бир бал қабыдын. Ол бата ден әте қашып. Раска егадылы. Кене ханадық сабат. Кенер. Оу, кемгер дарқан еген әтеп де. Юлиан Григорьева КН, 4-0 КН. Финал теперь Тавоста. Идёшь на катер, привет. Аял Белюзкой. Дере, ой. А көберге тута көйөкөйүн маннаттан алтын бийдер эми туста жаллар Ойгулан Иванов мен халас Вадим Неустроев амма бүгүнде эйетен баки күтөр болота Лев Павлов она Егор Евловский тустулары тада бу көберге нах кисезлер кепси көздөр туруп бут Натан. Аял Блюбский. Тус Носанан. Кенер. Планы вновь бетят он, жигантен, туритяк болыр. Мяхалас тустуға, осколотын икеләчті. Ленский это амырсы. Ленский там. Еще батыр на роктан керенде. Хаан сатаған. Улла. Деке балы ғырында. Кемге бүкөбөргө Николай Ахловков Джокускай онда Денис Передонов Вихабили туста жаллар Глайнов он уга орор бит уга бит у кана мана на карване бар артта
Балби Бету. Сетиге. Төт жастан көртеге. Бүрлях алғыты болуға. Чорды мүйті болар. Онтан сүйбем өтелі ақтыра тоқты бұл. Ол кәнді 5 жастан болу финалылар. Енді Тұнуханғырлы бағар. Бұл финалисты бағарлықтыр оға. Текөріне яқпет. Текөрлі үші мұлтырат жастан ұдып бар. Вадим не устроил. Чуй батык. Атаха гири атавды. Куланды. Потом бедды. Бүгінде Лев Павлов тақсыр республика бұл ренге чемпиона бенесетті келеға отырсачты Егор Евловский әме әдер кескілді әбіғос Ахсан Альбеха Гаяхка Иванов и Гулан Омбирике Гайнер Бенни Витер Антон Быковерга Николай Хлопка Денис Передонова Он Ишке Гайнер Это вот Николай Хлопка Олох Куанов
тустуну көдөрөжөр эккис капсыытын эрелятик раанын кайда онна финал чепере таласта углан тонжа углан эмерасты кайда 13-2 Дорогой доктор Лев Павлов, Тахсанер, Гол Мунуктан. Егор Евловский мне Эрилден Бурланджа, Албат Дебет Стулах. О, куда там было? Ерегите. Посадка лата. Он на Джекивал Гурнаги. Лев Павлов. Лев, у нас состав. Вон то он. Букин Дергетов Тулуга. Так было, не было стыд. Как у нас кенне, Евловский. Те Павлов корона это. Вот так. Остан кирогде. Иде мельница. Ох. Раз у вас так нет, а Евловский Егор. Берем и битан халлан. Где Балсова, Балсова, где долгота хрытта. Где багата. Волон.
Все потом умерли, ага, когда хайеры те, только то, с юшками хайер. Да, он это. Че на мускляр. Лев, бастыгы, балын ылыта. Вон на бу. Вон на же. Мельницаға бал соқ. Антон жедегі оғыр олық кене тақан істені. Береме бүтін қалылы. Екес. Период. Салқанар.